Malɛ, malɛ, malɛ. Cɛ yɛ ner kɛ ci guan kɛ gat kɛ yiëë Kuoth ɛ 22. Anan di Kuoth kɛl. Ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ. Malɛ, malɛ. Nuɛri Bodiɛw. Nuɛri Doctor Machar. Mal yɛn. Nuɛri Ŋundɛ Mböŋ yɛn thi̱n mal yɛn. Malɛ kɛ thok thiaŋ ɛmɛ walɛ cäŋ 22 kä pay 4, 2026. Nirɛ malun kä kɛ nhiamdɛ kɔanɛ lanɛ par. Kä ciɛ maari tin kɔn ɛ ci tɛ nhiɛn tin ca wä nak piny. Kä bar mac lɔ Nuɛri ci rɔ bar cäŋ i̱. Latdä ni par in naan a pɛr kɛ na nɛy diaal bia ŋa̱c ɛ ɣöö yɛn nɛy diaal in kɔn ci nɛɛkiɛn tɛth nhiɛn kɔn diaal. Ni ram mi cɔl i̱ Nuɛr jɛth lɔcdɛ. Latdä ni kɔn dɔl i̱ thidä kanɛ kɔn gɔ̱r bä ku lan ni jɛ. Kɛ ɣöö tɛmɛ dual kɛ na kɛn jur in kɔn in ti kɔn kɛɛl kɛ kɛ. Bä ku lan ni jɛ kɛ thokdä. Duundä par ɣöö pɛr kɔn kɛɛl guäth in diaal in kɔn in ti yɛn thi̱n. Bɛ Kuoth jiɛckun yɛn. Kä bɛ kɔn bum kɛɛl. A wäni kä wecdan kɛɛliw mɛ diecdan ɛn ti dɔɔr. A wäni rɛy lɔkä kɛɛliw bɛ yɛ luäk kä bɛ yɛ moc kɛ mi̱eth manä. Cäŋ thil ŋɔaani ti tekɛ yɛ. Kɔn canɛ bi dual. Kɛ ɣöö ca lat kɔn ɣöö banɛ dhil jiɛn. Ca lat kɔn banɛ dhil jiɛn. Kɛn ti ca lat kɛ guäthkiɛn. Cɛrɛ mi nan kɛn wen banɛ kɛ kul nɛn tɛ ti ca lat. Gopdan kɛ kɛn guäthkiɛn. Tɛ bä kɔn moc dit dan tɔɔt mɛ. Bä tin kɔn in diaal in wa bar thin. Bakɛ cu lat jɔɔdɛ. Ɛn ni ca jɛn. Cɛ gɔaa ciɛ mari. Malɛ, malɛ. Malɛ. Nuäri Ŋundɛ Mbok mal yɛn. Nuäri Doctor Machar mal yɛn. Mal yɛn Nuäri Bodiɛk. Cɛ gɔaa. Mɛ nhiamdɛ a condolence in ci tuɔɔk. Kɛ näk piny ca Nuäri näk piny kɛ jɛ. Kɛnɛ mɛ jɛn jɔw wee cäŋ i̱ dan i̱ ca lat. Ko ŋuani diaal in lat kɛ. La cär mi cɛ bi ben ni run cɛ kulɛ ben. Ba kulɛ ŋa̱c i̱ yieth i̱ jɛn i̱ ca lat. Mëë ca lat ɛ Gathɔl cäŋ i̱ ɣöö kɛn na bakä dhil wä go̱r guänh i̱ tin tekɛ thi̱n. Ca kɔ jiäk ɛn täämɛ. Cärɛ mi ɛ muɔŋ ɛ ni kä ciɛ muɔŋ. Kɛn ja̱a̱ŋ dee tɔ̱ ti cuk wä tɔ̱ni kɛ murlenikiɛn ɛ gua̱a̱na a jiäkni tɔ̱ɔ̱ckä. Kɛ nɛy ti jäl kɛɛl kɛ gaat Nuääri. Kä jɛ ruac i̱ dan i̱ cɛ lat ɛn Gathɔl ni Mabor. Ɛ jɛn wä ben kɛ jɔk mi ɛ. Ca wi̱i̱dan ca ben nyɔk runy jɔw i̱ pan. I̱ jäl i̱ ca wä bikɛ ben ni kɛ duɔ̱ɔ̱p Gadiaŋ, bikɛ ben ni kɛ duɔ̱ɔ̱p ben di̱i̱t. Ɛn a kööb bi wi̱i̱dan bɛ kulɛ ben pɛn kä jɔw i̱ pan. Jɔw i̱ pan kä jɛ bi kɔn kulɛ pa̱r wec. Kɔn kuɛn ɛn kuothdan ɛn gaŋ kɔn kä thöp kɔn. Ŋot ɛ bä jälɛ rɛydan la ɣöö cɛ cɛr kɔn cɛ kɛ jakä cuŋ. A liak kɛnɛ puɔ̱ny kɛ luth guëëni kä jɛ ɛn Dɛŋ Tɛth. Kä bɛ mal ɛ bɛ luɔcɛ jɛ nyin kɛ diaal thilɛ mi ba thiw thi̱n. Kä thilɛ mi ba jakä bi thiak kɛ ŋäc kɛ jɛn. Mɛ gaŋ ɛ bɛ gaŋ kɔn bi ɛ ŋun ɛ jɛn. Cakɛ bi lɛ thiec ɛ wäni kä cakɛ bi lɛ bɛl ɛ wäni. Ɛn ni jɛn kä ruaadɛ. Ban mɛn banɛ lat ban lat ni ɣöö canɛ rɔ bum. Mi ca tuɔɔkä canɛ rɔ bum. Kɛ ɣöö cɛ pɛn kä kɔn. Thilɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ banɛ wä thi̱n buɔ̱m ni närä. Kɛ ɣöö ci tin diaal in lat kɛ bɛɛli cikɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö cikɛ thil mi bi kɔn luäŋ kɛ lat. Kɛ ɣöö ti kɔn kɛ pɛl bi pɛl an bɛ wä ben ala ɣöö bɛ nɛŋ ni kɔn. Bi pɛl an wä ben ala ɣöö bɛ nɛŋ ni kɔn. Kä cɛ pal kɔn ca kɛ gɛk bä. Kɛ ɣöö duŋ mi luäk kɛ kɔn ɛn pal. Thilɛ mi dee lɛ tuɔɔk. Kɛ ɣöö jɛn pal ɛn ɛn pay naŋ. Kä nyin ɛ nyaŋ kɛn kɛn an dee piny bä thi̱n. Kä ca naŋ jɔk ɛmɔ bä. Kä Ethiopia. Kä ŋuan kɛc ni wä na pal. Kä ca naŋ kä Bentiu. Na pal kä pal na bä ni cieŋ ni wi̱i̱ni. A jɛn thiek to thiek ni ciaŋ. Kä ŋuɔ̱t ɛ rep ni rɔ, rep ni rɔ. Ɛn jɛn ɔ kɔn banɛ la̱th ni ɣöö banɛ rɔ bum. Yɛn ciɛ manda diaal ɛn kɔn ɛn ci gaatkiɛn tɛth niɛn. Kä ci watkiɛn tɛth niɛn ɛn ti guäthni ti nanan. Bi kuäär malkä kɛ jiackun yɛn. Kä bia ŋa̱c ɣöö kɔn diaal kɔn Nuer Nation kɔn ɛ kɛɛl kɛ yɛ. Thil mi banɛ luäŋ kɛ lat. Ɛ jɛn ɣöö banɛ guic ni Kuoth ɛn cak kɔn muun dan. Kuoth ɛn cak kɔn muun dan, ɛ jɛn dan bi kɔn luäk, thil mi dɔ̱ŋ banɛ lat. Ɛn jɛn ɔ, jɛn dan di kɔn lat, ciɛ ma dɔɔni. Ɣöö bɛcɛ. Bɛcɛ kɛ bɛc mi di̱i̱t duni ɣöö thil gua̱ ba lɛl. Thil mi ba lat. Gɔaa, bä wä kä mi ca lat gua̱a̱mɛ. Mi ca lat ɛ dhol jäŋkä. Dhol jäŋä nɛmɛ. Dhol jäŋä nɛmɛ. Thank you, mama. Thank you, mama. Ciɛ nɛri dan cɛ bɛc kä kɛ. Nu thɛ mi ba lɛl. Bi kuäär mal kä bɛ jiɛc kɛn yɛn. Sala kɛn yɛn kä ciɛ. Sala muhim shadid. Wala ta wun cɔl puk. Manjaŋ. Tuic Mayardit. Kɔc piɛm nɔm wa Abyei. Sala kɛn piɛm kä. أول حاجة التحية للقوات People of Defense Force، والتحية الخاص للقائد الاستخبارات عبود، والتحية للقائد بتاع الجيش كومريد بول نانغ ماجوك. طبعا نحن مشاهدين في كل مواقع الIO انتشر فوقه، وفضلوا بإعلانات وأكاذيب إنه مسكنا البلد وسيطرنا للبلد. طبعا أنا ما بقول كلام كتير. أنا ما جاي نحرش القائد الجنرال بول نانغ ماجوك، because بول شغل ده بيعرف. ما في داعي عشان أنا أجي أوصيه، because كل زول في المجال بتاعه. فكومريد بول بيعرف الصح heartbreaking. والغلط. Kan a gɔr in ko̱r lɛ. No, no. ما هو البوري إنه جيش بقى قصايد. ما في قصايد. الجيش بتاعه. يعني الجيش انسحب. وفي اللغة العسكرية الانسحاب ده ما عشان هو خايف أصلا. أوكي؟ Gɔaa wut ɛmɛ ŋäc yɛn ɛ bia ku jek kiɛn kɛ bi lɛ lɔ̱ŋ kɛ guic kɔnɛ. Ala wut ɛmɛ tëëkɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ mi a kɛn ni wä thi̱n inin. Kiɛ a kuɛ thuk dɔ̱ŋ bɛ wä thi̱n ɛn gua̱a̱m banɛ jɛ kulɛ guic. كلام بتاع سلام فوقه، وبعد شوية الناس بيرجع في المشاكل. لو السلام ده ما عمل نفسه. فكومريد بول، أنا بجد كده، أنا بديك ألف تحية. شغلك تمام، شغلك ممتاز. لأنه لما أنت تنتهي في المعركة، مو عشان أنت كسرتها، عشان تقدر تحافظ على أرواح. وين بجد أنت إنسان بيستحق الحب والاحترام. والناس ما عارفين الكلام ده. أنا جاب إنه وين كل هو كده مهم وكويس. فأنا بحكي لكم يا ناس جنوب السودان، الجيش ملك خسائر. الجيش انسحب عشان إنه هم عايزين يوقعوا سلام مع كل الأطراف اللي ما عايزين سلام في دولة جنوب السودان. فكلنا مع بعض كده نمشوا ونستمعوا من القيادات العسكرية في داخل العمليات. فضلتكم كده. صباح الخير. انتوا كويسين؟ جاهزين؟ أنا جاي الليلة عشان نسلم عليكم. وأنا داير نقول لكم مبروك، مبروك لواجبات انتوا عملتوه. واجب بتاعكم هنا انتوا عارفينه. ده أنا جيش بتاع دولة. انتوا عملتوا أداء بتاع دولة في الجزيرة هنا. وده يا رجال. انتوا بقيتوا بطل بتاع جنوب السودان. أبغى أشرح لكم ولا شغل بتاعكم انتوا شغالين فوق. أنا داير نقول، نحن في القيادة بتاعنا في داخل بانجاك هنا ما بنقبل فوضى اللي عدو قاعد يعمله. ولا نحن ما بنقبل عشان عدو يجي يكون نفسه قريب بتاعنا، يكون نفسه قريب لنا. نحن ما دايرينه. واضح الكلام ده؟ عدو ده كان يكون نفسه في محل قريب، نحن بنحاول نشيله برا في محل ده. وأنا ما عندي كلام كتير، أنا كنت داير أسلم عليكم، وأنا داير أقول لكم أنتوا أبقوا جاهزين. أبقوا جاهزين ليه؟ يومين ديل محل الفوق تجمع بتاع الولد أنا ماشي له. أسمعوا كلام بسيط. أمنعوا كلام، أمنعوا كلام. أمنعوا كلام. كلام بتاعي بكون قصير. أنا داير أقول لكم انتوا أبقوا جاهزين من تاريخ الليلة لأيام الجاي قدام. أبقوا جاهزين. مناطق العدو جرى فوقه، زي منطقة بتاع فقوير. نحن بنخش فوقه أيام الجاي. أي منطقة في مناطق بتاع الجزيرة هنا، ناس الما دايرين سلام، نحن بنخش له. ناس البقول قالوا ما دايرين سلام، دايرين يعملوا معارضة، نحن بنخش له. واضح الكلام ده؟ أبقوا جاهزين بس. So أنا واثق فيكم انتم. هتعملوا نجاح. هتعملوا شغل كويس. أنا بيعرف. فعلا هنا ظروف بسيط. ظروف البسيط ده، نحن بنكركر مع حكومة هناك. بنبلغ له. ده كلام كاكي، ما عندكم كاكي. في قوة جبناه هنا يوم داك ما قدر يصل له. في شوية حاجات ما في. So نحن ما بنسيبهم في القيادة. البلاغات بتاعكم نحن بنشيله له. لكن نحن ما بنقبل عشان عدو يكون قريب لنا. نحن ما بنقبل إهمال كمان. ما في زول يالو بقعد مع دبيب سوا في أوضة. وفي زول فينا هنا ممكن يدخل يالو بتاعه في مال فوق دبيب. واد بتاع عدو قريب لنا هنا، زي زول قاعد في أوضة واحد مع دبيب. أنا كقاعد بتاعكم أنا ما بقبل. أي مال فوق التجمع بتاع عدو قريب لنا، أنا برجع بندو برا. واضح الكلام ده؟ So أنا ما عندي كلام كتير لكم. في جنرال أبول وممكن يسلم عليكم. وأنا بتحرك بعد شوية، أنا ماشي ملكال، بجي راجع. إن شاء الله الأسبوع ده أنا بجي راجع. رجوع بتاعي، ما أنا في شنو؟ شكرا، شكرا، comrade. لك ألف التحية، بابا. وده حاجة مطلوب من زمان. لما البلد يكون شباب ناجحين، شباب ممتازين، ويقدر ينظفوا ميليشيات في داخل الدولة عشان المواطن البسيط يلقى سلامة، أنا بكون مبسوط منكم وفرحتوني، لأن البلد بشيل ناس مهمين. فأنتوا أبطال، أرموا لقدام، والشعب الجنوبي وراكم. فأنا بحكي لكم يا أبطال، الرسالة وصل للقيادة، واطمنوا، كل احتياجاتكم وكل المطلوبات، القائد الجنرال بول نانغ ماجوك، أنا متأكد 100%، برغم إنه هو معكم في المعركة، راح ينجز، راح ينجز، وبشوف معدات العسكرية والتعيين بتاعكم. فكلام الأخيرا لكل رأس مالين، ناس اللي عندهم قروش، أخواني، دي أول زمن انتوا تعملوا خير. مفترض انتوا في أنفسكم تعملوا تبرعات، لأنه التعيين بالنسبة لكم ما حاجة. ففكروا في الكلام ده كويس يا أخواني، وربنا راح يكون معكم. الزول بيعمل خير لحكومة بتاعه، ده زول عمل مهمة كبير. فالبلد ده بتاعنا كلنا مع بعض، مسؤول البلد ده وشعبه ما حكومة براو، كلنا مع بعض نعمل support. هاي ده رسالتي، وشكرا لكل زول اللي لقى هذا المقطع. وما تنسى يا ود عمي أو ود أبوي، أديني رأيك في كل شيء. Bye. Cɛ gɔaa. Wut ɛmɛ, yɛn nɛy diaal ɛn kɔn ɛ ŋäc kɛ thok Jɔlamni. Go̱rɛ ɣöö bi yɛn ɛ luɔcɛ kɛ thok Jɔlamni. Kɔn Nuääri, ruac kɔn i̱ Nuääri, i̱ Nuääri, i̱ Nuääri. Ala ko̱r tamɛ kä. A ko̱r kä ɣöö ram a bi dualɔ ba wocɛ luaŋdɛ. Mäni cäŋ a dɔ̱diɛn cɔrɔ bi nyɔk ji̱. Kɔn yɛn ji̱ ɣaac ɣöö diaal yɛn nyiŋ ni tiani ɣöö ŋäc yɛn thok jalamni. Thilɛ yɛ kuän mi tɛɛr yɛ, thilɛ yɛ kuän mi jäl kɛ yɛ. Ciɛ mɛn cɛ lar ɣöö kuändiɛn bɛ rɔ̱ŋ. Kuän dec kädiɛn bɛ rɔ̱ŋ. Kuakiɛn diaal rɔ̱ŋ kɛn. Kɛ ɣöö bikɛ yɛ juɔc raar wi̱c. Yɛn gaat diaal ɛn kɔn ɛ ti kä ɣaac ɣöö thilɛ yɛ kuän. Kä thilɛ yɛ muk te bi yɛ moc kɛ kuän. Tɛɛr yɛn i̱ mundun. A kuoth ɛn ɛ bi yɛ moc kɛ kuän. Kuoth ɛn cɔal i̱ kuoth muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ci yɛ ka̱m wec. Bi yɛn gua̱n kuan juɔc kɛ buɔ̱mdɛ kɛɛl. Gua̱n kuan ɛn tekɛ nɛɛkɛ bi yɛn ɛ juɔc raar kɛ buɔ̱mdɛ kɛɛl. Tɛ̈rɛ ko̱r kɛ pi̱w baaŋ ci mɛn tɛr yɛn. Cua ja̱ŋ pälikä, ja̱ŋ mi cɔali Puɔl Nam. Kɛnɛ Salva Kiir Mayardit cua jɛ pälikä. Cua kɛ päl dhɔɔl, cua kɛ päl. Kɛ ɣöö thilɛ yɛ kuän. Biba Doctor Machar biba. Biba acting chairman wi̱i̱ yɛt biba. Biba Southern Sudan Nation biba. Cua kɛ pälikä nɛy ti cɔali nɛ Puɔl Nam, cua kɛ pälikä mi wä yɛn kɛ jek, cua kɛ pälikä dhɔɔl. La̱t ni mëë ci gua̱ndɔɔŋnikun ɛ la̱t. Mëë jiökɛ kɛ Burundi ɛ ɣöö ba lan ni mal. Nyɔakɛ jɛ lät kä ja̱a̱ŋ. Kɛnɛ mɛnhikiɛn. Kɛ ci gua̱ndɔɔŋnikun kɛ juɔc raar kɛn nɛy diaal ɛ tɔ̱ ni wal. Kɔŋgɔnikiɛn. Cɛ luny jɔk nyɔk. Ɛn ko̱r ëëdan kä bia kä dhil juɔc. Kä buɔ̱mdɛ ɛn Dɛŋ Tɛth kɛ ɣöö latdɛ jɛn. Yɛn nɛy te kɔn ɛn ŋa̱c kɛ thok ji̱ lam ni dho̱o̱l ɛmɔ luɔc ɛ duŋdɛ bɛ kulɛ ŋa̱c imɛn la rɔɔdɛ mi la bëë kä nɛp cat ɛmɛth inɛ i̱ lökɛ jɛ ɛn te latdɛ kɛ ɣöö jɛ lɔcdɛ cɛ pɛn thi̱n. Lɔcdɛ cɛ pɛn ithin. Pan gak ci kɛn ɛ nyɔk ɛ ni̱n. Kä wec mi cɔal i̱ kööbɛ ci kɛn ɛ nyɔk ɛ ni̱n. Wiaa kä la bidio ni bia la̱t kɛ thok ji̱ lam ni mi rɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö ci nɛy loc jɔk kɛ jɔk jɔk wen nɛy kɛ wä nhiam. Mɛni mi ca i̱ ŋot gua̱a̱n tëë thi̱n mi tëë kä Jubɛ mɛ mi ca ŋot. Kumɛ ɣaac ɣöö ciɛ kumɛ yio̱o̱ni. Gat mi tɛɛr ko̱r mi tekä ɣaac ɣöö thopɛ ni riɛmdɛ. Kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ gɔ̱a̱r cueec. Kɛ ɣöö gaat diaal in tɛɛr kɛ ko̱r ci Kuoth kɛ gɔ̱a̱r cueec. Gat mi tɛɛr ko̱r kɛ ɣöö cɛ cuuc. Ni kä wäl. Ni kä kur wäl, ni kä kur wäl tëë cueec Kuɔth. Kä ba ja̱ŋ juɔc raar kɛ macdɛ kɛl jäl kɛ ja̱ŋ. Bɛ ja̱ŋ juɔc ni raar kɛ wi̱i̱ dhɛm kɛl ɛn jäl kɛ jɛ kɛ kɛɛdɛ mɛn jäl kɛ jɛ. Ɛn jɛn. Ɛ jɛn di lar duŋ wut kɛn mɛ cɛ cuil, cɛ cuil. But ɛ thi̱n kɛ lul kɛ ɣöö jɛn i̱ ci ji̱ ɣaac ɣöö cikɛ bä nhial. Ɛn jɛn. Ɛ jɛn ɛmɔ dee lar yɛn i̱ dee kɔn ɛ ŋäc kɛ thok ji̱ lamni wiaa kä la bidio ni bi yɛn ɛ lat ɛ kɛ thok ji̱ lamni mi rɔ̱ŋ kɛ ɣöö mɛ ci lɔcdɛ ɣɔ̱ hap kɛ jɛ mɛ kɛ jɛn. Dee ɣɔw te pi̱th di pi̱th mi la nhɔk ɣöö ca ji̱ ɣaac ɣöö moc kɛ riɛk. Bɛ tök dɔl ji̱ ɣaac ɣöö dee kɛn kula dee a kɛ cɔl maliciani. Ɛ ram mi cɔl na maliciani dee wec kula mat idi. Wec dee mat idi kä kɛ kɔn Junubin kɔn diaal. Mɔ jɛn i̱ tëëkɛ man mi tekɛ kɛ mëë cikɛ ben cäŋ ëë rɛy lɔkä ni ci kɛn kɛ näk kɛ mɛn. Kɛ gaat kɛ dɔŋ kɛ nɛy diaal kɛ mun ɛn i̱ ci kɛn ɛ näk. Kä ɛn i̱ ci kɛn kɛ ŋuɔ̱t kä Pan Gak kɛn gaat kɛ mɛn rɛy kal. Min kula mal ŋu la mal. Kä lat ni ɣöö tëëkɛ ji̱ a bi̱em nɔm ti ca näk. Ti wa ti näk ni na kual col ni kun a lo̱ col ni nɛɛkiɛn. Ɛ kɛ la lat ɛ tɔ̱ ni ciaŋ. Cɛ nɛy diaal ɛ ca näk cɛ kɛ lat. Ja̱ŋ ɛmɔ luɔcɛ jɛ. Ɛ ja̱ŋ mi cɛ duŋdɛ lo̱k ɛlɔ̱ŋ. Bä tëkä ca cië cäŋ ca cië mani diaal thuk ɛ näk ɛ guic ɛ kɛ jɛn cäŋ ɛn bä tök dɔl ɛ bä bul cɔŋ ɛ kui̱dɛ. Ɛn walɛ dee bul cɔŋ bat cien bul bi cɔŋ kɛ ci cie mari cikɛ jiɛn. Ci lɔcdä gɔaa jiäk lɔcdä kɛ ɣöö ten nɛy tëë ca ci kɛn cɛ ŋi̱i̱r rɛy lɔkä ca kɛ lɛ ben wä nyɔk kɛ nyak a cikɛ ben ni raar. Nɛ ci lɔcdä gɔaa kɛ jɛn. Jiäk lɔcdä kɛ jɛn. Bat thɛmɛ ba lɛl. Kɛ ɣöö gaat ti mi ci kɛn jiäkni jɛ näk kɛn a kä kun a näk. Ɛnɔ. Mɛn banɛ wä thi̱n kɔn Nuääri thilɛ kɔn maar. Cuanɛ jɛ nyɔk ɛ guiec ci ŋak ɛmɔ i̱ ɛ watdä. Thilɛ kɔn maar ɛ nyɔk thilɛ jɛ. Kɛ ɣöö ram mi lät gua̱a̱th jiääk. Ala latdɛ jɛn in dan guicɛ cia nɛn cieŋ i̱ dan ca lat gan i̱ kiɛ piny liɛw i̱ ram ɛn moc i̱ kɛ ciɛk i̱ jɛ lat do̱r mɔ. Ram mi te cuŋkä kui̱ gua̱n tɛɛr cuɛ guic i̱ ɛ watdu. Mi cia röm dup. Mi wi̱i̱ pɛlɛ ciɛ yiɛth bɛ i̱ lɔ yiɛth kɛ jɔk jɔk. Mi ciɛ dhɔk nen näkɛ. Ciɛ watdu at all, ciɛ watdu. Nɛy diaal in kɔn ti geni mi cɛ raan guic inɛ. Cien a guic ala ɣöö i̱ ɛ watdɛ thilɛ jɛ. Cäŋ ruac nɛy kɛ ɣöö ruac nɛy kɛ thok kɛl kä ruaadɛ. Ciɛ watdä. Nuääri tin kɔn ɛ ti kui̱ Salva Kiir Mayardit ɛn ca kɔk ɛ yio̱w cikɛ wat kɔn. Cäŋ banɛ tok dɔl kɛ cikɛ wat kɔn at all. Ko̱kɛ kɛ lat kɛ kɛ nɛ kɔn tɔni. Kɛ kɛn nɛ kɔn tɔ guäthni diaal ɛn col cuɔn ti kɔn thi̱n kɛ kɛn bä tɔ̱nɛ dee raan ben kɛ thiaŋ bä bɛ bä lat bɛ na bɛ li̱em mi ci na thuɔk ɛ niɛn. Dee a wä ben kɛ gua̱n tɛ̈t dee na bɛ näk piny bɛ thikɛl. Kɛ kɛn nɛ kɔn tɔ thilɛ kɔn wat kɛ kɛ. Dee raan jiɔt kɛ puɔn wä tëë ni wi̱c kɛɛl kɛ raan. Bɛ lar i̱ cikɛ niɛn kua ben. Kɛ puɔn kɛ ɣöö ba moc kɛ yio̱w kɛ ɣöö gɔaa ni yio̱w. Mɛmɛ ku na lɛ lɛl kɛ gat ɛmɛ kä yio̱w kɛ kɛn ci pɛn lɔcdiɛn tɔ̱n kɛ nɛy tɔ̱n. Yio̱w kɛ kɛ la do̱riɛn nɔn dee raan jiɔt ɛ cikɛ niɛn i̱ kua ben. Cua Nuäär nyɔk ɛ ŋa̱th, Nuäär mi ti kui̱ Salva cuɛ nyɔk ɛ ŋa̱th. Cuɛ nyɔk ɛ ŋa̱th ɛ nyɔk ci wadu. Kɛ ɣöö bikɛ kɔn tiaŋ ni piny mi kɔn pakä ci kɔn kɛ bi liny. Mɛn ca gɔ̱r kä Ithaya cikɛ 13 ɣöö ba kɛ tɛŋ inɛ. Bi duɔth ni nɛy te wec wiɛc kä Junub Sudan bɛ dhil ben. Bɛ ben ni kɛ bendɛ pa̱ny, bɛ ben ni kɛ bendɛ ba kɛ dhil tɛŋ inɛ kɛn ji̱ South Sudan. Bi duɔth ni ram kɛl ɛ lat cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ram ɛ lat cuɔ̱ɔ̱ŋ ɔ jɛn bi duɔth ba kɛ tɛŋ inɛ puc bɛ dhil ben ɛ puc. Cikɛ kɔn nɛy diaal in cualkɛ i̱ kɛ kɔn naath. Kɛ ɣöö ci kɔn rɔ bi ben jakä ba ben kɛp kɛ tet cia nɛn cieŋ ëëdan mëë pal na kä kööbɛ. Lat kɛ Baibol i̱ ka a cay ciek ŋu ɛnin. Gua̱n lat ji̱ thi̱n i̱ bi na pal i̱ kɛ ciöt Ji̱thɛ. Mɛn dee kula thiec ɛn Ji̱thɛ mëë ca thiec kä kööbɛ. Kɛ ɣöö ɛn bar i̱ pay näk tëë thi̱n cieŋ i̱ ɛn Ji̱thɛ mëë ca thiec ca pal i̱ ci kula pal kɛ na cɛ kulɛ lo̱k. Cɛ kulɛ lo̱k ɛ pal i̱ pal kɛ na kiɛ cɛ nhɔk. Mëë cɛ kɛ kulɛ näk ɛ nɛy dee te pal kɛ. Cɛ kulɛ näk ni kɛ kiɛ cɛ kɛ nhɔk. Ɛn Ji̱thɛ mëë thiec kɛnɛ ɛ go̱r ɛ mat kɛ ɣöö ca kac lat. Ɣöö Kuoth ɛ jɛn i̱ ɛ Kuoth malkä i̱ ca bɛ nööŋ i̱ wa Kuoth malkä mɛ mac kɛn i̱ jɛn a. Cɛ kulɛ ben nyoth ɛ ɣöö ɛn pal i̱ ci pal kɛ na kä kööpɛ. Kä nɛy tëë kɛn i̱ bi na bɛ mac kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Cuɔ̱ɔ̱ŋ kulɛ jiök i̱ ci jɛn ɛ nööŋ yɛn ɛ kɛ jɛ kiɛ tëëdiɛn. Ɛn i̱ ciɛ kɛ jiök i̱ ci jɛn ɛ thiec yɛn ɛ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ci ɣän Kuoth mackɛ. Ɣän Kuoth ram mi lan thuɔ̱k mi bi yɛn a ben yi̱r. Ey. Cɛ luɔc ɣän cɛ luɔc cɛ la Ji̱thɛ mëë jäl kɛ kɛ. Cɛ ben ɛ Dɛŋ Tɛth. Jiökɛ yɛ pan kä jɛ bä pal ni Dɛŋ Tɛth. Bi Ji̱thɛ diɛn ɛmɔ mɛ jäl kɛ kɛ mɔ. Cɛ lo̱k cä kɛ lo̱k kɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛn bi gaat kä jɛ tɛr ko̱r. Wun mi cɔal i̱ Dɛŋ Tɛth ɛn tekɛ mun. Ɛ jɛn ɛn bi gaat kä jɛ tɛr ko̱r. Kɛ ciötdɛ Dɛŋ Tɛth kä Southern Sudan. Kɛ riet kɛ tëë cɛ lat bi kɛn ko̱r ɛmɔ tɛr. Kɛ riet kɛ tëë cɛ lat bi kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋda nööŋ ɛ kɛn. Cä mal ɛmɔ mal kac kɛn ɛmɔ cä lo̱k. Kuoth ëë gaŋ nɛy kä jur bɛ nɛy nyɔk ɛ gaŋ. Jɛn palä ɛnɛ. Kä Kuoth puɔ̱nydɛ cɛ nhɔk ɣöö bɛ nɛy ka̱m ko̱r, ko̱r puɔ̱nydɛ ca ko̱r nhɔk. Thilɛ mal mi go̱o̱r kɛ a ben ɛ ko̱r. Ɛn ɛ dee cäŋ ëë ɛn te bar ɛnan thi̱n diɛw ɛ jɛ ɛn ji̱th ɛmɛ jäl kɛ jɛ cɛ ci Dɛŋ Tɛth ɛ jiök ci jɛn guamɛ. Kööbɛ ca ciöt ji̱th ɛn ɛmɔ mɛ jäl kɛ yɛ mɛ ca go̱o̱r thi̱n. Go̱o̱r kɛ ni ciöt Dɛŋ Tɛth thi̱n. Ca go̱o̱r thi̱n. Ram bä kɛ ciöt ji̱thɛ kä mi kɛn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ci jɛn ciöt ɛ bär nhial ti a go̱r. Bɛ loc ni ji̱ jiɛmnikun. Ɛn ɛ ŋuäni ɣöö duŋ cɛ ɣä cɔl i̱ nyi kaŋdiɛn ɛ ba rëë ran däŋ dee tɛ ta̱ny ta̱ny cɛ däk. Ɛn jɛn ɛ ɛn tiɛ ti ŋuan ti bä bäk. Kɛ nhiam bä wä kä wut ɛn cɔal i̱ ŋuän general ɛn te kä, mɛn te kä Bentiu. Mɛn te wec in cɔal i̱ ba tim i̱ bä kɔn thi̱n. Ma nyuɔ̱ɔ̱n inɔ. General naan mɛn ca lath gua̱a̱ Pul Jaŋ. Cɛ lat i̱ ɣöö kɛn ŋuɛ̈ni diaal ɛn kɔn in te kä Bentiu. A jɛn i̱ naŋ ni mal kä ba tim. Thilɛ ko̱r go̱o̱rä, go̱o̱rä ni mat kä ɣöö bi na te mal kä. Cäŋ bi kɔn kɛ lat. Mi cɛ tuɔɔk ɣöö tëëkɛ nɛy ti ba wä näk kɛ pɛl mi ci pɛl mɔ ci kɔn kɛ bi, ci kɛn bi liŋ. Cäŋ bi kɔn kɛ jiök i̱ tɛmɛ ci nɛy ɛ nɛn i̱ cua wä cäŋ ɛ danɛ ba wä ti na kɛ mat ci kɛn bi liŋ kɛ ɣöö ba kɔn näk kɛ guɔ̱m. But gɔaa ɣöö bi nɛy thokda bi nɛy ɛ dɛɛr i̱ lɛɛrä ɛ kɛn ni ben. Yɛn gaat ba tim. Mɛn dee nɛ lat yɛ kiɛ mɛn dee mat yɛ la ɣän. Wut ɛmɔ kɛ ɣöö raan a ji̱. Mi ɛ jɛn i̱ thilɛ ɣɔw ko̱r kä ba tim. A ku nyuur gua̱a̱dɛ mɛn tëë thi̱n. A ja̱a̱ŋ kuɛ gaŋ a thil ja̱ŋ mi bi kuakun ben pec. Kä mi cia jiɛɛn wä yɛn kuakun tëë ca naŋ ni wal wä yɛn kɛ col. A ci jiɛn i̱ bɛ kä wä nyɔk ɛ luuc ja̱a̱ŋ. Kɛ kɔn nany ti dɛy. Mɛn dɔ̱diɛn thilɛ mal mi dee wä lat kä Jubɛ kä ba tim mi bi yɛn wä te gua̱a̱k kɛl. Gua̱a̱k ŋi̱i̱c kä mëëdan i̱ bia wä luɔc thi̱n kä thilɛ mal kä Jubɛ. Doctor Bashar ëë tekɛ mal ëë lat go̱o̱r bi na te gua̱a̱k kɛl, bi diec bɛ te gua̱a̱k kɛl jakä thi̱ji̱n. Puɔl Nam cɛ nööŋ ni jiec kɛɛliw, cɛ nööŋ rɛy ji̱ kɛny bi na bɛ yiëth. A mal in kua lɔ lat kä ba tim kä ruaadɛ a mal mi beni. Yɛn ji̱ ba tim ti yɛn kɛ nɔmbɔr mi di̱i̱t. Kä go̱o̱r ja̱a̱ŋ ɣöö bi kɛn yɛ nɛk ɛ la kɛn. Bia rɔ kulɛ nɛk kärɔ yɛn Nuääri kɛ jɔw mi kɔc kɔc. Kɛ yɔw yɛn wä gua̱a̱k kɛl dɔ̱ŋ dee yɔw bä gua̱a̱k kɛl kiɛ dee ko̱r wä tuɔɔk dee ŋuan ni pek ɛ nakɛ. Kä ji̱ ɣa̱c ɣöö kä nɛy diaal ɛ te baaŋ dee lɔcdiɛn cu tɛth kɛ ci Nuääri cikɛ rɔ nɛk kɛ duk kɛ cap. Diɛn kä ro̱o̱diɛn. Yɛn ji̱ ba tim, mi cɛ yɛ luɔ̱ny lia̱a̱ ca bi luäŋ bä kɛ ɣöö ba lar ɛ ɣɛy ɣä. Duŋni ɣöö ba lat yɛ dee yɛn ɛ guɛc gua̱a̱th. Cia dee wä kä ruac inan ɛ cɛ lat dee yɛn cuɔ̱ŋ ala yɛn. Yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö dee yɛn cuɔ̱ŋ ɣa̱likun kɛ decdun dee yɛn cuɔ̱ŋ ala yɛn. Puɔ̱nydɛ dee cuɔ̱ŋ kui̱diɛn kɛn ji̱ ɣa̱c ji̱. Jɛn mɔ dee mat jɛ mɔ. Cua mɛt kɛ jɛ wut ɛmɔ thilɛ jɛ mal go̱r ni ɣöö wee yɛ nɛk. Kɛ ɣöö mal cɛ da̱k kä Jubɛ. Puɔ̱nydɛ Puɔl namɛ ku la kuäär in di̱i̱t. Dee jɛ kɛɛliw bi ben nyieny ni jɛn kɛ Nuääri kuec ɛmɛ. Kua ci du kua ci a tek a mal ala ɣöö ci yɛn nɛn ji̱ yɛn a nɛy dee kɔn cɔal i̱ ji̱ ba tim ca yɛ mat thäl pɛ. Mi ka̱n yɛ kɔn mat thäl pɛ ŋot yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö te thi̱n cua rot run ni ɣöö wa yɛ näk. Cuɔ̱ŋ ni kɛ cuɔ̱ŋdun pa̱ny. Wut ɛmɔ mi cɔl i̱ ma nyuɔ̱ɔ̱n ɛmɔ thilɛ mal mi go̱o̱rɛ kä kɔn. Jɛn ɛmɔ dee mat jɛ mɔ. Duɔth ɛ bia ko̱rɛ. Ɛn jɛn ɔ. Dee ku lër kui̱da kui̱c ɛmɛ. Tëëkɛ mi ca lar pan. Ɛ wi̱c jiök gilɛ. Wi̱c jiök gilɛ cɛ lar i̱ juɔcɛ kɛ, juɔcɛ kɛ, juɔcɛ kɛ bi yɛn kɛ naŋ ni kɛ lar. Wi̱c jiök gilɛ. Ji̱n juɔc kɛ kɛ Nuääri ba kɛ naŋ ni kɛ lar. Mɛ nhiam. Ala kɔn ti kɔn gua̱a̱ kɛɛl wal. Ŋäc yɛn ta̱a̱ naan tekɛ yɛ. Kɛ ji̱ lar. Larɛ ci Nuääri mac ni jɛ kä bɛr. Thilɛ ji̱ larɛ ti ci bɛr juɔc kä lar. Thilɛ jɛ. Larɛ a puɔ̱ny gua̱a̱ndɛ, gua̱a̱ndɛ mɛ lɛt. Ëë ci bɛ thuk kɛ mi̱eth ɛ wal. Mëë cikɛ ben kä Nuääri. A cikɛ ben kä Wuriɛŋ. Ci kɛn duɔ̱ɔ̱p bi ley in cɔal i̱ larɛ jɛ ben ka̱m, bɛ kɛ ben ka̱m wec kɛ jɛ. Ci kɛn ɛ ben yäk. Luɔt i̱ ɣöö ɛ jɛn gua̱a̱th yɛ jiäk kɛn ɛ larɛ. Larɛ ka̱m kɛ ni jɛ wut, bä ciöt ɛ ba la̱r yɛ kɛ cäŋ dɔ̱ŋ kɛ ɣöö ciɛ lan ni history dɛ walɛ. Jɛ ram mëë ka̱m kɛ larɛ, jɛ ram mëë ka̱m kɛ larɛ. A puɔ̱ny larɛ mɛn kualɛ cɔɔl larɛ mɛn kula ley. Kɛ ɣöö larɛ cɛ wä kak, cɛ ley dee cɛ wä to̱l cua. Ci puɔ̱ny nɛ wut ɛmɔ mɛ ciɛn ɛ go̱r bä larɛ walɛ mɛ. Cɛ jiɛɛn cikɛ wä kak, cikɛ wä jiäk kä Cambel. Ca wä jiäk kɛ la ɣöö cɛ tɔ̱ɔ̱c kä ci ley dee cɛ tekɛ ŋa̱t. Ci cua te ŋa̱t kädɛ. Cɛ niɛn mɛni mëë ci wut ɛmɔ wut mi ŋɛɛny ɛtɔ. Kɛnɛ dual ɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee näk. Cuɛ go̱r ɣöö dee a luäŋ ni jɛ. Mëë cɛ ley ɛmɔ näk. Mëë cɛ ley ɛmɔ cɛ ley ka̱m raar. Cɛ cua̱n ci mëë ci to̱l rɛy ŋa̱r thulɛ cɛ nak. Cɛ cua ka̱m raar. Cɛ moor ci ley ci thokdɛ gɔaa. Ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Cɛ jiök cɛ nööŋ, cɛ jiök kä wecɛ mɛ kɛɛliw ɛ bɛ nööŋ ni kä Gambɛlɛ, ɛ jiök wecɛ naan kɛɛliw cɛ nyuɔ̱th ɛ cɛ kɛ kɔn wi̱i̱ pa̱m. Cɛ jiök gua̱a̱mɛ kɛɛliw ɛ duŋdu. Gua̱a̱mɛ kɛɛliw lɛnɛ mɛ ɛ duŋdu. Cɛ ka̱m tëë cɛ ka̱m kɛ tin ŋoth thi̱n mɛni tɛmɛ. Lɛnɛ daan kɛɛliw ɛ duŋdɛ. Ɣän puɔ̱nydɛ ba jiɛɛn. Puɔ̱nydɛ larɛ ca näk ni jɛ. Jiɛn ni jɛn bɛnyɛ ni jɛ gua̱n wut ɛn mɔ mɛ cien bi larɛ walɛ kɛ ci cäŋ. Cikɛ bɛr. Ca juɔc ni bɛr thi̱n. Thilɛ wɛy mi dee bɛr wekɛ jɛ i̱ cikɛ na juɔc thilɛ jɛ. Duni wä ruac tiak tiak kä walɛ kä. Ɛ ca yɛ moc buɔ̱mɛ wut mi cuɔl i̱ Ŋundɛ Bo̱o̱ŋ cɛ yɛ däk yɛn bɛr. Kɛ ɣöö ŋi̱ethun cɛ lɛny, cɛ leny raar kɛ ɣöö ca yɛ ka̱m gua̱a̱th tɔt. Ci duŋdun ɛ buɔ̱m. Ɛn jɛn ɣän bä ku ben kä duŋ Ethiopia. Kɛnɛ ta̱a̱ŋdan ni gua ci jiɛɛn kɛ ni ti cɔl i̱ ci riɛŋ. Ci riɛŋ ci duŋdiɛn i̱ wuth. Mi loc kɛ kä yɔm ci jɛn. Kä nɛy dɛ kɔn la ɣɔɔ kɛn naŋ. Wäk ɛ puur kä pa̱ny mɛn ba kɛ lɔ näk. Lot ɛ wee cikɛ jiɛɛn kɛɛl kɛ dho̱rkiɛn wä ben kɛn wä gua̱a̱ŋ wä kɛn bɛl kɛn puur thi̱n. Mi ti kɛn kɛ luny jɔk bi wä luny jɔk kɛ cäŋ dɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ta̱a̱ŋdan ɛ jiɛn kɛ kɛ. Ci duŋdiɛn ɛ ɣöth cikɛ ŋɔ̱a̱ŋ kɛ bɛr. Nɔ. Man dɔ̱diɛn Ethiopian. Bɛrɛ kɔn. Mëë cieŋ kɛn kɛ thiɛŋ mëëdan. Ta̱a̱ mɛ kɛn kɛn mɛ la̱t. Ta̱a̱ lät kɛn ɛ walɛ kɛn kɛn mɛ la̱t. Kä thilɛ gua̱a̱th la wi̱i̱ ɛ bä thi̱n. Duŋni ɣöö kɛ ɣöö ci ta̱a̱m cɛ ben. Banɛ tekɛ ti ŋuan ti kɛn kɔn kɛ ŋa̱c ti bi kɔn kɛ la̱t jɔɔdɛ. Kä 92 bɛr cikɛ wä ko̱r kä lar. Wi̱i̱ jiök gëël ɛ 92 ɛn ŋi̱i̱cɛ. Mëë ci bɛr jiɛn kä Itäŋ. Cikɛ wä ko̱r kä lar. Jälkɛ kɛɛl kɛ Nuääri. Jälkɛ kɛɛl kɛ Nuääri. Ti gua̱a̱th leni buɔth ni duɔ̱ɔ̱r ti thi̱n ɛ jɛn ɛ ram mëë naŋkɛ. Cukɛ wä, cukɛ wä, cukɛ wä, cukɛ wä, cukɛ wä, bikɛ cop ni kä lar. Cukɛ cop, cukɛ cop, cukɛ cop kä ŋa̱t kä thorow. Mëë cikɛ cop thi̱n. Ca jiök li̱n nyaŋ cia ben yɛn ɛ ku cɛ wä cɛ kä cɛ wä. Cɛ wä kä gaat nar ɛŋu. Lat yɛn ɛmɔ kä cɛ yɛ nööŋ, cä kɛ nööŋ yɛ. Pa̱nykun yɛn bɛr ŋi̱ci kɛ. Juc ciëëdan ëë ca yɛ wä juuc kɛ jɛ kä lar. Ba riat ti tëëkä ni cɛ bi nyɔk ɛ luɔc mɛ bɛ li̱w. Ɛ mi tëë tëëkä ɛn tɛmɛ ni mɛ ŋäcɛ mɛ lat ɛmɛ. Bä yɛn kɛ thaak diɔ̱k kä Itäŋ. Bä buɔth ni duɔl kä thaak diɔ̱k kä Itäŋ. A cakɛ joc kɛ Nuääri. Cu duundä a wä duëli kɛ ŋäcnɛ yɛ bɛ jiɛɛk. No, bɛ kɛ thaak wɛrɛ, bɛ kɛ thaak wɛrɛ wɛ cäŋ dɛr ɛn ker nyaŋ. Kɛ thaak diɔ̱k cu bär wiɛ. Wee yaŋ kuɔnä, wee, wee, wee yaŋ kuɔnä. Mɛn cikɛ ben ɛ cikɛ thuɔ̱k. Cakɛ thuk kɛn pa̱ny bɛr yakɛ thuk. Mɛn ku kɛn näk thiäŋ mɛn walɛ mi ca thiäŋ nɛn ba kɛn näk ɛŋu. Kɛ jɛn mi ci nä. Cakɛ thuk ɛ cakɛ thuk. Bɛny kɛn ɛn ɛ wec wä kɛn kɔn ɛ ci ciɛ rɛŋ cikɛ jiɛn. Cua naŋɛ kɛ kɛ tet. But kɛn kɛ luny jɔk. Ŋi̱eec kɛn ɛmɛn ɛn walɛ. Nɛɛnɛ jɛ ko̱r walɛ kä. Thilɛ nɛy ti ci kɛn kɛ puɔt. But ɛ can kä kɛ. Kɛ thilɛ nɛy ti nyieeny kɛ kɛ. Ni pa̱ny kɛn kɛn ciɛ rɛŋ, cikɛ ciɛ rɛŋ diaal a nyieeny tɔ̱ni kɛ kɛ. Kɛ ciɛ rɛŋ te tɔɔdɛ kɔn ten tekɛ ɣɔk. Ni ciɛ rɛŋ ten tekɛ ŋa̱t, ten te thaar pa̱a̱m. Kɛnɛ kä Nuääri diaal te thaar pa̱a̱m. Ci kɛnɛ wä. La ko̱r ɛ däk ni ɛn thɔŋ ɛ ba liŋ ni mec kɛ guguk ni bɛ dak. Thil ram wä. Ji̱ lar diaal ɛ ti̱i̱ di kuö dɔp ni kä ni thaar pa̱a̱m ɛ wä kä lar ɛ mec. Gua̱a̱m ɛ duel kɛ li̱w thil ram ɛ bä. La liŋ ni guguk de ɛ mac. Mɛmɛ bɛ da̱ŋ ni kä kɛmɛ. Lɛl ŋuäni ji̱ Puɔl Dɛ̈ɛ̈ŋ kɛ kɛn la wi̱i̱ ɛ yuth ɣɔn. Kɛ kɛn nɛy dee kɔn ci rɔ kulɛ ɣä thɔm kɛ cär mi ti kɛn wi̱i̱ kiɛɛr. Nath ɛmɛ ɣɛɛ li̱w ɛ Nuääri tëë baŋ. Thil nɛy ti tɛr ɛ ko̱r. Kɔn Nuääri canɛ dual. Kɛ ɣöö ci Kuothdan cɛ kɔn jakä dual. Ma cɛ lath lɔcdan ɔ. Ɛ jɛn ɛ wiee kɛ kɔn kä la bidio ni. Kɛ ɣöö duŋ mi ŋäc kɔn ro̱o̱dan kɛ ta̱a̱ ŋäc kɔn ro̱o̱ kɛ jɛ. Dee kɔn ɛ ŋa̱c i̱ ɛ nɛmɛ. Mɛmɛn ɛ kɔn ɛ jiɛn wa kuethni ni la̱a̱t. I̱ ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ lät kɛn gaatkiɛn ikä. I̱ la raan ɛ lar ɣöö camä yɔt yɔt i̱ kɛ ɣöö ɛ cäŋ nak ɛ naath thilɛ ŋuthin. Ɛ jɛn duɔl ɛn ca ka̱m kɔn ɛ Kuoth ɛ jɛn kulɛ wä ben ɛ la kuëthä. Kɛ ɣöö kɛn kɔn ɛ nɛn ɛ mɛn jäl. Pa̱ny Nuääri tëë kɔn ëë cieŋ kä Yiteŋ kɛ dho̱r ɛ tɔt ɛlɔ̱ŋ. Kä kɛn kɛn Yiteŋ mɛ li̱i̱f. Ni kɛn ji̱ Thudan tëë la dee ni tëë kɔn tëë ci ben kui̱ kä bä. Kɛn kɛn Yiteŋ mɛ li̱i̱f. I̱ kɛ ɣöö nyieeny kɛn kɛ bɛr thilɛ. Kä kɛn bɛr kɛ mɛ joc. Ɛn ɛ juɔc kɛn ni mɛ juɔc kɛ kɔn ɛ kɔn ni di cɔl i̱ wec do̱r. Ɛn ci ben kä Ethiopia do̱r Junub ni kä Nuääri diaal. Mɛn juɔc kɛ kɔn. Ɛ ci na cieŋ kä Yiteŋ. Kɛ jɛ thilɛ raan mi te kä Yiteŋ ni diaal ka ni thar pam na rɔ wi̱i̱ a bar thar pam ni kärö bar kärö ni kärö kä Nuääri. Dee kɔn ŋa̱c inɛ mɛ. Luɔt ɛ ja̱a̱n ni kä Kuoth. Ci ɣöö te mi ci bɛr, ci ɣöö ci bɛr kɔn puɔt. Ŋa̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ kɔn. Kɛ ɣöö ci kɔn pal Kuothdan ci kɔn ɛ pɛl. Ci kɔn ɛ lo̱k. Nyuɔ̱th kɔn ni kɔn duer ran. Ca puɔ̱n ɛ kɔn. Ca puɔ̱n ɛ kɔn thilɛ jɛ. Kɛ ɣöö bia kulɛ ŋa̱c i̱ cäŋ ɛ nɛy ti tɔt mi ci kɛn wen inɛ. I̱ wäk ɛ ko̱o̱r cäŋ ëë ci ko̱o̱r na cuil. Ëë ci ko̱o̱r na cuil ëë ci na wä. Cu na wä jɔ̱ŋ. Mëë ci kuäär thiɛni. Cɛ macdɛ ba̱ny ni duëël cɛ rɔɔdɛ ri kɛ kam nath cɛ cop. Cɛ ram mi jäl kɛ macdɛ ben jiök käm ni a macdu. Jiɛn ɛ la puɔ̱nydɛ kä ruaadɛ cɛ wä. Cɛ wä ŋuɔk ni wi̱c ni wi̱c ni wi̱c ni wi̱c kä ŋa̱t kä Maker. Cɛ bɛr kɛnɛ buny bädäk, buny bärɔw, ten officer tin di̱t cɛ kɛ wä näk. Ɛn i̱ jɛn ɛ kulɛ cuɔ̱ŋ ɛ na. Gua̱a̱mɛ cu ko̱r cuɔ̱ŋ. Puɔ̱nydɛ wen i̱ jɛn. Kä kɛnɛ ben ɛ la ɣöö kulɛ ben i̱ jɛn kɛ gaatkiɛn. Kä cäŋ ɛ tɔɔt ëëdan ëë ti kut da̱ŋ rɛw kärɔ. Cukɛ nyieny kɛ bɛr ëë ci ben bɛr ëë ki̱n diɔ̱k tëë ca nööŋ. Mëë ci kɛnɛ ben wä la̱t nɛy ti kut da̱ŋ rɛw kärɔ. Ɛ kɛn Nuääri diaal wä cäŋ ëë ci Nuääri diaal kulɛ wä bä kɛn cu ko̱r yu ben pak. Thilɛ ko̱r rial ɛ tɛɛrɛ. Duŋ ca ko̱r kulɛ tɛɛrɛ kɛn Nuääri diaal ëë kɔn tëë ci kulɛ ben. Dee ŋuɔ̱t tëë bɛr. Ɛ kɔn duäc Kuoth ni kɔn. Duäc Kuoth ni kɔn ciɛ rɛŋ thɔk gua̱a̱ ɣööth kɛ thi̱n kɛ ɣöö thilɛ cieŋ gua̱a̱ mi thilɛ jɛ ko̱r ti na ko̱r. Thilɛ yɔm mi ɣööth na thi̱n. Thilɛ jɛ. Kɛn jiɛn i̱ kɛn gua̱a̱n la ɣɔk a läk thi̱n ku kɛ lɛ wä gua̱a̱n wä kɛn piɛth thi̱n. Wen i̱ kɛn dho̱rikiɛn i̱ wä kɛn piɛth thi̱n kɛ ɣöö bi raan ɣɔɔk ɛ wä guic thiek kä wek ɛ mi piith ɛ ka̱a̱dɛ. Kɛ ɣöö ca ciɛkdɛ kɛn gaatkɛ cakɛ bi näk kä ba ya̱a̱ndɛ lɔ naŋ kä wek ɛ mi pi̱i̱th ɛ. Jɛn gua̱a̱n wä kɛ thi̱n thilɛ yɔm mi wä na thi̱n kɛ ɣöö yɔm ca ko̱r. Kuël a wunith wä na thi̱n. Kä yɔm ca dɛk ɛ gan yɛ kiɛɛr. Dee ni ka cuŋ kä kɛ mɛc kä yɔm. Wä na ko̱r kä wä diɛɛr. Ram mi wä kä yɔm wëë kä yɔm ala ɣöö a raan Kiir Mayardit wëë ko̱r kä wä diɛɛr. Ɛ yɔm mi ɣän ni ɛn ɛ dee gaat wuthin. Kä kɛn ɣöö ni kɛn thuk duël thuk lueŋnikiɛn. Kɛ kɛn ɣöth kɛ thi̱n nɛy diaal ɛn kɔn nath ɛ di̱i̱t naan dee ben gaŋ a ciɛ rɛŋ kä ro̱o̱diɛn. Kä ni ɛn thuk tiecni te la wä ko̱r ɛn tämɛ mɛ la thuk duël la tëëkɛ nɛy ti ŋa̱ckɛ mɔ ŋak wëë ko̱r wä ŋak ko̱r. Ɛŋu tëëkɛ thuk tiecni ti ca ji̱ kɛn ɛ guɛc kɛ mɔ? Ti ca ka liɛŋ ɛ thi̱n cikɛ wä ko̱r. Cikɛ jɛn ko̱r ɛ di̱t ɛ pay thuɔ̱k kä ŋa̱t kä thar pa̱a̱m. Kɛ kɛn ciɛ rɛŋ kɛ thiäŋ kɛn ɛ dee ci nyieeny kɛ kɛ. Ɛŋu thilɛ thuk tieny jɛ kɔ̱kiɛn tɔ̱ ni ti lat kɛ ŋak kɛ ŋak kɛ ŋak ba ben bar raan piny baŋ. Ka̱a̱ni kɛ nɛy tɔ̱ni. Ma lat kɛ ni thuɔ̱k. Dee kɛ ko̱r yu tɛɛrɛ la kɛn. Tiathɛ cɛ kɔn nieny. Ŋundɛ bo̱o̱ŋ lar ji̱ lar gɔɔy nieny ɛ kɔn. Thilɛ yɔm mi wä na thi̱n kɛ yɔm cɛ dak. Ko̱r cuɔl giɛt jathin. Kɛ mɛc kɛ go̱o̱rɛ ni gaat ti wä nyieny. Kɛ dee yac ɣööndan ɛ ti kä ŋa̱t ɛ mɛ ti kä wä diɛɛr. Thilɛ ciɛ rɛŋ ti wä. Ɛ mi cikɛ dual ɛn ciɛ rɛŋ kä bikɛ män röö thiäŋ kä lar. Kɛ nuääri diaal ɛn ti kä lar. Kɛ ɣöö lar ɛ cikɛ thiäŋ kä röö thiäŋ bä cikɛ lɛ wä teni kä ŋa̱t ɛ. Cikɛ lɛ jiɛɛn ɛ la ɣöö ti kɛ ni kä cay. Lar ɛmɛ naan kɛ li̱w cäŋ migration. Kɛ ji̱ migration kɛ kɛnɛ ci wec thiäŋ. A yɔŋ wä bär kɛ wä jek bä. Ci pa̱nykiɛn cikɛ jiɛɛn cikɛ ti wi̱c. Ba jiäkni kɛ mi ci kɛn ko̱o̱t tɛr kɛ ba bɛ kɛ lɔk. Ko̱o̱t ti ni kɛn thi̱n kɛ buny kä migration. Na mi ti na ŋa̱t kä mi ti na mɛ cual ŋa̱t mɛ wi̱c tuɔ̱ɔ̱ŋ ci mi tɔt. Wi̱c tuɔ̱ɔ̱ŋ go̱o̱rɛ wuni ti thuɔ̱k. Kä go̱o̱rɛ ŋɛ̈ny mi rɔ̱ŋ. Ca cäŋ ba nɛy dee kɔn ɛ cäŋ wi̱c tuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ nɛy ti ŋäc Kuoth kɛn nhial ɣöö ti kɛn i̱di. Kɛ ɣöö ciɛ bap. Riɛk kɛ bi ben ɛ bɛ kɛ dhil jek. Jek ɛ mi gɔaa wi̱i̱ tuɔ̱ɔ̱ŋ kä jek ɛ mi jiee wi̱i̱ tuɔ̱ɔ̱ŋ. Wi̱i̱ tuɔ̱ɔ̱ŋ ci mi tɔt. Ɛ jɛn wi̱i̱ tuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ nɛn yi cieŋ kuek jakä tek dak la̱a̱ni. Kɛ ɣöö nakä kɛ any time. Wi̱i̱ tuɔ̱ɔ̱ŋ jiɛkɛ. An puɔ̱ny nɛ gɔk la latdɛ i̱ tëëkɛ mi ca thuk kä Ethiopia kä cikɛ duuni ɛ thuk dhɔriɛn. Ɛ ca kɛ juɔc ni raar ɛ Murleni kɛn ɛ bɛr. Kä bɛ bɛ lan ni do̱ŋ Ethiopia. Wi̱c tuɔɔk mi gɔaa dee ŋäcni dhɔriɛn wi̱c tuɔɔk gɔaa gua̱c jiɛk. Ram mi ti wi̱i̱ tuɔɔk ŋɛ riɛk ɛn ti wi̱i̱ tuɔɔk pekni. Wi̱i̱ tuɔɔk ciɛ easy. But ɛn ko̱ri ci ben ɛ kä bär. Thilɛ ram mi ku pay attention to it. Ɛn ɣöö tëëkɛ mi dee lat. Thilɛ ram ku pay attention. Thilɛ jɛ ku ɣöö nɛy diaal ɛ ya a ciɛ ɣän ɛ ciɛ ɣän. Kɛ ɣöö ko̱r Kuɔth. Ciɛ rɛŋ ci wänä kɛn kɛ yɔm thok gua̱ wäk thi̱n. Kɛn Gaa-jaak tin tekɛ wec bä ka thi̱n kɛn diaal. Ciɛ cany ka thi̱n dee kɛ lɛ ben ala kamil. Ciɛ cany dee kɛ ben ala kamil dee kɛ bɛ lɛ ben peth dee kɛn kɛ lɛ joc. Dee ciɛ waw dee kɛ ben la kamil dee kɛ bɛ dee kɛn kɛ lɛ joc. Dee ciɛ rɛŋ lɛ jiök nyuɔrɛ. Dee ciɛ nyɛ ja̱a̱n dee kɛ ben la kamil dee kɛ bɛ lɛ joc. Dee nɛy diaal te lɛ jiök nyuɔrɛ. Dee kɛn ji̱ Nathɛr kä Gaa-jiök dee kɛ ben kamil dee kɛ bɛ lɛ ben joc. Dee ŋa̱c i̱ yes cikɛ ben. Ɛ mëë cikɛ ko̱r kap ala pa̱nykiɛn cukɛ bɛr joc. Tekɛ thi̱n bä kɛn ji̱ kuecieŋ diaal kä wäŋkiɛn diaal ka thi̱n dee kɛ lɛ ben bä la ɣöö kɛ kɛ nuääri diaal. Dee kɛ bɛr lɛ ben joc. Dee ŋa̱c i̱ ya kä nɛy tɔ̱ni mëë cikɛ ben ya ŋɛny kɛn. Dee Lɔw lɛ ben bä dee kɛ bɛr lɛ ben joc bä. Kä thilɛ jɛ. Kä waŋdiɛn diaal kɛ nɛy tɔ̱ni ka̱thi̱n. Kä thilɛ jɛ. Kɛ ɣöö di ti kɔn kui̱ cam. Ti kɔn kui̱ cam kä Kuoth Nhial. Kä tini kɔn ɛ däp däp ni ci kɔn mɛ jäl ɛ ci kɔn ɛ guic. Buɔ̱ny in kula buɔ̱ny in kula buɔ̱ny wec bä cɛ wee cuat ŋuɔ̱t kɛ nɛɛkɛ ni cuŋkä. La jiök ni kɛ ɛ jɛn. Ɛ jɛn i̱ ba guic. Kä jɛ ram ɛnan ɛ kul tekɛ license wec. Ŋuɔ̱t kɛ kɛ ni cuŋ ni cuŋ bɛ wee ba guic. Ɛŋu ci bɛr ɛ ka̱m Bunyö mɛ kɔc kɛ lɔc Bunyö kɛ bɛr ɛŋu? Ɛ go̱o̱nyɛ mith ɛnɛ dee wä luäŋɔ. Mëë ca ŋi̱i̱dan ci na bɛ wi̱i̱ a yio̱o̱ ca nɛy li̱w an tɛmɛ nɛ ba nɛy kueny kuäär. Kanɛ dol. Ɛn ɣöö ba kuäär lɛ dol thilɛ yɛ cua cu wä nööni ciek ɛ dɔ̱diɛn. A ba̱a̱r. A ka̱n lat ɛ ka̱n dol. Cu na bɛ wee ɣɔɔ. Ɛŋuɛn ɛ kɛn kɔn rɛ ku näk. Imɛ ci ben a bar ɔ kuanɛ ru näk. Ba kɔn yu tuɔk raan ŋuɛn ɛ kɛn kɔn ru näk. Thilɛ jɛ ci duŋ nath ɔ guic kɛn diaal. Tɛmɛ ca lul nyɔk. Kɔn mi guic kɔn ɛ jiɔm mɛ mɛ put. Ɛ kui̱dan ɛ tam kɛ kɔn. Thilɛ ciɛ rɛŋ ti jiɛn. Ciɛ rɛŋ jiɛn ɛ kɛn wuk ɛ puur. Bi raan jiɛn kɛ ɣɔɔk kɛ koth thil ram bi gaat kɛ lɔ gaŋ. Ko̱o̱r nueeri kɛn diaal cikɛ dual. Ko̱o̱r nɛy diaal ɛn kɔn la wä ko̱o̱r kɛ nɛy di tɔt. Nɛy den ku ɣɔɔk kiɛ la gaŋ. Tin tekɛ ɣɔk tɔ wä rɛy ɣɔɔk. Kɛ kɛn ba ko̱r cu wä nööŋä kɛ tɔn ba ɣɔk cu wä tɛmɛ bɛr. Bi kɛn cu nyieny kɛ bɛr. Cäŋ a ram mi loor kɛ thilɛ jɛ. A ram ɛ ca jiök bä cäŋ a jɛn ja̱l i̱ ci ben wi̱c bä. Ɛ cɛ ben kä ma kɔɔt kɛ ja̱l a duun a niɛn na ko̱r. Duun a niɛn. Na ko̱r a yɔ̱ɔ̱n ca kɛ kul juɔc ba wee ca kɛ juɔc jɔk kɛ mbɛr bɛ wee ɣɔɔ. Bɛ kuɛn ɛmɛn da̱a̱n ɛ ya ka̱m ɛ ben nyɔk ɛ mi̱eth bɛ wee ɛ war kä lath ɛ jian ɛ wa kä cua. Kiɛ rɛ̈t ɛ jɛ piny cɛ wä ko̱r. Kä mëëdan la wa i̱ mi ci wut ben kä cɛ ko̱r jiäk la wee rɛc la ruac mat ɛ thi̱n thilɛ ya tɛɛ. Kä ŋa̱n dee ko̱r kul tɛr. Mi ci kɛn ji̱ kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ rɛ kɔn ɛ ɣöö ey ɛn wa puur ɛ gaat kä kɛ ciek kä kɛ naŋ. Ci duŋ kɛn ɛ ɣöö thilɛ yɔm ɛ ɣööth kä thi̱n. A political Salva Kiir Mayardit. A ci bä rɛydan. A ci bä rɛydan. Thilɛ ciɛ riɛŋ ti jiɛn. Wäni kɛn puur dhɔriɛn. Wäni ɣööth kɛn ni kuakiɛn thiäkä. Bi raan wä piɛth thiak. Bi dhɔrɛ bɛ duɔth wi̱c ala ɣöö cä rɛmɛ la na ɣööth dhɛ wec bi na wä rɛ cin. Jɛn ta̱a̱ naan lät kɛnɛ. Bi yɛn a ko̱k a bi bɛr lɔcdiɛn tɛth i̱, hey, i̱ ci ciɛ rɛŋ ɣöth, hey, i̱ ci ciɛ rɛŋ ɣöth. Ɛ jɛn ɛ kɛny kɛ wut mi cɔl i̱ wi̱c jiök wi̱c gel a raar. I̱ kuak wä, kuak wä, kuak wä. Ɛŋu la kɔr wa moc lëëp kɔ jɛ mɔ? Mɛ moc kɔr lëëp kɔ jɛ ŋu? Duni ɣöö kɔn nɛy dee kɔn ɛ nɛy dee no̱o̱ŋ lëëp kɛ nɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö bɛ kuɔl te gua̱a̱k wä kɛ duŋdiɛn rɛc. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi te ko̱o̱r mi dee bɛ lat rɛy dhɔr ŋak ɛmɔ cɛ ɣöö dhan te ji̱ lɛt ɛmɔ yɔ mi wi̱i̱ ben bi nɛy ji̱ kɛ dhɔr ŋak. Thilɛ jɛ. Thilɛ jɛ, thil ram mi la̱rä. Ram mi lat ɣöö yɔ dhɔr ŋak ɛmɔ thil ya yɔ wi̱i̱ ben bi nɛy jek mi kä nɛy duël a gɛk bi nɛy bɛ cam. A ram mi te kui̱ lɛt. Nɛy diaal te kui̱ Salva Kiir Mayardit ɛ kɛn ci bɛ raar. Kɛ ɣöö wa ba na juɔc raar ŋa̱t ɛ bɛr. Bɛr thilɛ ram, thilɛ nɛy ti joc kɛn kɛ. Thilɛ nɛy ti joc kɛn kɛ duundiɛn gem. Cäŋ a daan bɛ put thi̱n ɛ ko̱r. A bɛ put thi̱n ɛ thilɛ bar ba nyɔk ni. Kä thilɛ buɔ̱ny bi ben. Thilɛ buɔ̱ny bi ben. Cäŋ a bɛ put thi̱n nɛ ba kɛc nɛ. Ɛ ɣöö tɛ cɛ na ŋak rɛw. Kɛ ɣöö nɛy dee kɔn te dee ben ko̱o̱r. Tin kualɛ cɔl i̱ thiäŋ na̱k kɛ nɛɛkiɛn thɔ̱ŋ mi. Ti wi̱diɛn kɛ ɣöö wek dee kɛ nɛɛkiɛn dee kɛn kɛ luäk di. Mɛn ti kä Ethiopia ci kɛn ɛ guic. Kä nɛy dee kɔn ti kä Ethiopia ci lɔcdiɛn ɛ lɔc Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö ŋuan ni mɛn ni Salva Kiir Mayardit ɛ kɛn ni cäŋ bee ɛn bäär bä thilɛ kɛ ŋuth. Kɛ ɣöö nɛy in te kä Gambɛlɛ ŋuan ni ji̱ nɛ Salva Kiir Mayardit thi̱n. Ji̱ kumɛ kɛn diaal kɛ nɛy diaal ɛ kɔn. Ɛ jɛn ɛ kulɛ jiääk ɛ wec. Ruac kɛn ɛ liɔm liɔm. Kɛ ɣöö kɛn i̱ ɛ bɛr bä, ɛ ja̱a̱ŋ bä wi̱c. Lo̱k kɛn ɣöö lar kɛ jɛ ci ja̱a̱ŋ bä ben. Dee kulɛ lar i̱ dee kä thiec jɛ ni rɔ kärɔ. Yɛn thiac di̱t ni. Thiec jɛ ni rɔ kärɔ. Wec mi ŋuan ni thiac di̱t ni kɛ dee kulɛ luäŋ di kɛ wuk. Mi kɔn a gak tharɛ yɛ i̱ wa mi wa päm a di̱t mi wa wuɔc bi kɔn diaal bi kɔn bɛ rɛc. Ɛn ëë ci ram mëë lɛl na la gaŋ mëë cɛ la yiɛn cɛ lɔ ŋot wi̱i̱ ɛna. Ɛŋu kän bɛr ku mat kɛ yim ɛ ca ku nööŋ ni yiëë ŋa̱t ɛmɛn di̱i̱t i̱ bɛ na ku bɛ näk. Duŋ thilɛ ɣöö ca näk kiɛ ŋi̱i̱c tɛ̈ ce̱tkɛn ɛ wec däk. Ku kuɔl ɛ woc ŋa ɛn bura cɛt ɛ kiɛ cɔl ɛŋu, cɔl ɛŋu. Ɛn dec bɛ buny kä mëë ci ben. I̱ bura cɛt ɛ ka cɔl ɛ diɛn. Ay, liŋ ni ɣöö bɛ ben run, ay, bɛ ben run. Ɛ mëë ca nyuɔth ɛ kɛn ɛ ŋa̱c ɛ jiɛk. Bɛ ben nyɔk. Ni ti kɔn ɛ cik, te cik jiɛɛn kɛ baar bɛ kɛn ɛ nyɔk. Cäŋ ni mɛ la ben naŋ ni wuni te wuni. Ci mëë cɛ dhol ɛ bumbum ëë cɛ ni kɛ dhol ɛ bumbum ëë da̱a̱n naŋ. La ben näk kɛ ni puɔ̱ny diɛɛli, puɔ̱ny diɛɛli wecɛ kɛ la ben näk kɛ ni kɛ. Ko̱o̱kɛ kä la lɔcdiɛn ben a dɔɔŋ tɔ i̱ ɛ cieŋ ca naŋ a jur. Kɛn bɛ ben näk ni pua̱ny kɛ kä yɛn, ɛ yɛn ben ruac ɛ ŋɔm ŋɔm ɛn ɛ yɛn ɛ dee kɔ̱kiɛn ɛ thilɛ yɛ wat ti näk. Ɛ dual yɛn a yɔc ɣöt ci na wä kööl la watkun a bar rɔ. Te ni kɛn ɛ cun cun ɛn ɛ ci kɛn wä gua̱a̱k köör kä bɛ ben tɛm mi bi yɛn bɛ lat kä la bidio ni ciɛ ti yɛn kɛ luɔt. Ɛŋu la gaat diɛl ɛ ben ɛ näk ɛmɛ mi cɛ wee cupɛ? Kä ci yɛn wä köör. Thilɛ ram, thilɛ bɛr ti joc na, never. Thilɛ ciɛ rɛŋ ki wec, wec ciɛ rɛŋ wä mi cɛ dak. Wec mi la wec köör kä wec köör Salva kɛnɛ wut mi cɔl i̱ IO. Ji̱ yɔam bikɛ loc kä yɔm a ca ko̱r col a ca nɛk. Ca juɔc raar kɛnɛ nɛɛkɛ. Jɛn bikɛ ku loc kä yɔm. Thilɛ mal mi dee na loc kɛ jɛ kä yɔm kɛ mëë wä kɛ puɔt, wä kɛ puɔt kɛ ɣöö ti ci ko̱r loc thi̱n. Jɛn ëë wä luny kɛ kä jɔk. Mëë te ni a ɣööth thi̱n ni ci nɛy diaal ɣööth kä yɔm. Kä mɛ ca wä nyɔk cieŋ ɣöö ko̱r col ɛ cɛ na dɛk. Täämɛ ko̱r col kɛpɛ ni kɛ kɛ gaat naŋɛ kä ko̱r. Kä wä diɛɛr. Kä ji̱ ɣa̱c ɣöö. Kuël a gan ŋɛ wa naŋ mɛ wä ko̱rä kä ca nɛn ɛ mi cäŋ. Yɛn ji̱ thuk ni Salva Kiir Mayardit luekä rɔ. La Ethiopia, Ethiopia. Cɛ ta̱a̱ 88, ta̱a̱ 84. Cɛ nyɔk. Cɛ nyɔk. Cɛ rɔ nyɔk a wiɛn cɛ nyɔk. Kɛ ruec ɛ jɔak ɛmɛ biɛ ka̱n kuäärɛ, biɛ ka̱n gat wecdɛ. Ruec ɛn jɔak kä Ethiopia biɛ ka̱n gat wecdɛ. Cä rɔ nyɔk ɛ riɛw. Cä rɔ nyɔk. Tiɛɛt ɛ ɣöö cɛ rɔ dɔbol ni ɛn walɛ ɛ ken a thaar. Cä rɔ nyɔk ɛ riɛw. Biɛ ka̱n gat wecdɛ. Thilɛ bɛr ti jo̱o̱nyna. Bɛr bikɛ nyuur. Ɛ ta̱a̱m kä kɛ. Wakä mi dee gui̱ni duɔ̱ɔ̱r teni na rɛy rɛy nɛ kä ca duɔ̱ɔ̱r luäŋ ɛ thuɔ̱k. Salva Kiir Mayardit kɛnɛ mɛnhäkɛ. Ɛn ni cia nɛn pan kä yɛ cɛ lar nɛ i̱ wee buny jiök nɛ i̱ wee a kap ɛ mɛc. Yɛn gaat Ethiopia. Ti la gaat Ethiopia. Tin cieŋ kɛ kakä ni Ethiopia. Kä yieen kä Ethiopia. Ala wec ca ja kam kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Puɔ̱nydiɛn, puɔ̱nydɛn ɛ Ethiopia ŋäcɛ jɛ. Ni kä ɣiɛl ɛ thalathia gan naan ŋäcɛ jɛ duŋ thil ɣöö cia ko̱r ɛ tɛɛr mi̱i̱dan. Kɛ Itali, kɛ Italian ci kɛn dee ruëc. Kɛ kɛn Uganda ni tëë ca nööŋ gua̱ndɔɔŋ ni kɔn mëëdan tëë babä nyɔk ɛ juc. Kɛ kɛn ci luny jɔk nyɔk ɛn tɛɛ la bɛr. Jäl kɛ kɛɛl kɛ bɛr. Cua wecdun jakä ba naŋ ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Lëëp diaal ɛn kɔn ciakä rɔ. Nɛy ti tɛ buɔr buɔr kamnikun mi ci raan jiäk näkɛ bɛ wä thilɛ cut. Ŋäc yɛn dup diaal. Ŋäc yɛn ruɔp diaal mi ci raan cuɔt kä rup ɛmɔ ca dee ŋa̱c yɛ ŋa̱ näk ɛmɔ. Tiɛtdɛ jɛ tin kɔn ɛ nööŋɛ kä Jubɛ bikɛ thuɔ̱k. Rial rɔɔdun kä. Rial rɔɔkä kä tiɛtdɛ rɔɔdun. Ɛ raan ci jäl kɛ ji̱n cu jäl yɛ raan i̱ ŋak ɛmɔ i̱ ɛ guatdu gɔ̱r yɛn kɛɛl i̱ ŋɛ̈thi jɛ ti yɛn kɛɛl kä Ethiopia bɛ i̱ näk. Mi wi̱i̱ ɛ tuath bɛ i̱ näk. Kɛ jɛn duŋ kuäär kɛn ɛ ci lɔc nath wek wɛɛthɔ. Liŋɛ ni bä wä kuäär kɛ kuäär Ethiopia lɛl ɛ go̱r yi kuäär South Sudan kɛ kuäär Ethiopia mi thɛ mi ji̱k thi̱n. Mi nakä ni na rɛydɛ. Mi ɛ raan ciɛ rɛŋ mi wä kä yɔm duaŋ. Ɛ wëë ko̱r kä yɔm duaŋ kä kanɛ liŋ. Kä mɛn bä ci kɛn dee wä ko̱r dee wän ŋuɛ̈ni. Ɛ mi wän kɛn kä yɔm duaŋ kɛn ciɛ rɛŋ kɛ ɣöö wä kɛ ko̱r. Ɛ kä ci kɛn mɛn kɛn ɣöö thɔar pa̱a̱m. Dɔ̱ŋ bi kɔn wä liŋ ni kɛ run ji̱ bikɛ wä kä yɔm wa ko̱r gat kä. Nyamɛ tɛr. Kä banɛ jɛ liɛŋkɛ ɛ ɣöö cikɛ wä kä yɔm cikɛ mɛn kiɛn in kɛn ɣɔw ba̱ny thar pa̱a̱m. Ca ko̱r gat kä nyapiny liɛw wä tɛr. Cun tɛmɛ thilɛ nɛy ti ci ɣöth. Thilɛ gua̱a̱th ɣöth kä thi̱n. Ko̱r ti na ko̱r gua̱a̱mi. Kä ciɛ waw diaal kɔn bä ciɛ ca diaal kɔn ciɛ ŋa thilɛ gua̱a̱th ɣöth kä thi̱n ko̱r gua̱a̱mi ca mac ɛ ja̱a̱ŋ. Kä mac ɣut. Thil gua̱a̱th ti na thi̱n. Ti na thar pa̱a̱m jɛn ti nɛy diaal thi̱n. Thilɛ gua̱a̱th ti na thi̱n na ca ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ka̱a̱cni. Gua̱a̱mɛ. Kɛnɛ larɛ jɛn gua̱a̱th nɛy dee diaal kulɛ ben thiɛŋ thi̱n. Gua̱a̱mi ɣɛl i̱ rilɛ. Jɛ lar ti nɛy diaal thi̱n ɛ kä nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛ köp känɛ kɛ buny. Kɛ thar pa̱a̱m jɛn tekɛ thi̱n. A yɔ̱ŋ kukɛ rɔ̱diɛn pal lia̱a̱ kä päl kä rɔ lia̱a̱ ba kulɛ ɣɔ̱ kɛ ŋa̱ni ba kulɛ kuɛth ɔ kä ri̱wdan diaal ɛ jɛn ɛ tekɛ thar pa̱a̱m. Kä ci na bä ko̱o̱r thilɛ. Kɔn ba kɔn bi nɛ kueth kɛ ti nööŋä kä Jubɛ. Ɛ bikɛ ben ɛ cɔl ɛ do̱r a cɛ raan kä cɔl ɛ di ɛ ka thi̱n cikɛ wä kä bɛr ɛ bɛ nyieny run ɛ ko̱r ko̱r bɛ raa kä bɛ. Cia na cuɛl ɛlɔ̱ŋ yɛn ɛ tɔ. Ɛ kɛ bɛ kɛ bɛr bi ŋu bɛ lɛl. Ɛ kɛn ŋu a lɛl ni wal bikɛ ko̱r bɛ lɛl cɔn kɛn bi kɛn cikɛ ŋu mɛ lɛl. Cukɛ ŋu mɛ lɛl kɛn bɛr. Kɛ ŋaani kɛn. Cukɛ ŋu mɛ lɛl. Ca ka̱ny ni cakɛ lät. Duni ɣöö tëëkɛ dho̱ri cia ruac kɛ kui̱ ko̱r ŋäc kɛnɛ yɔm mi wee ko̱r bɛ cop guäthɛ. Mi wee ko̱r bɛ cop guäth ca bi bɛ lɛŋ ni jɛ kɛ lëëp. Bɛ cop. Ɛ bi ɛ wä lɛŋ nɛy den yiëëth kɛ kɛ. Ciɛ bi lɛŋ kɛn nɛy den yiëëth kɛ kɛn bi kulɛ wä mɛ ci nɛy kɛn ɛ ci nɛy loc ko̱r bi nyɔk. Thilɛ gua̱a̱ ɣöö nhaathin. Thilɛ nɛy ti pal kɛ ko̱r. Ciɛ rɛŋ jiɛn ni kɛn kɛ ɣöö pur kɛ ɣöö dee mɛn kɛ lɔ näk. Thilɛ yɔm mi ɣöth kɛ thi̱n kɛ ɣöö yɔm ca mac ɛ ŋa̱t ɛ Salva Kiir Mayardit ba lɔ kɔn yiɛc ni jɛ. Kɛ ɣöö bi ɣa̱c ɣöö yiɛc. Bi ɣa̱c ɣöö yiɛc. Bɛ yiɛc kɛn in da̱rɛ wut bɛ yiɛc. Ku kɛc in ci kɛc kɛ Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ Yual. Kɛnɛ kɛc in ci kɛc kɛ Tut Gatcay Ko̱r. Kɛ kɛc ɛn ca kulɛ la̱th ɛ wun mi cɔal i̱ Wäl Col. Jɛn ɛ baak kɛ ɣöö bɛ ben clear. Ni̱ni ti kɛ gua̱a̱p bi ben. Ca bi nyɔk ɛ liɛŋ. I̱ tëëkɛ ja̱ŋ mi tëëkɛ ji̱ kɛny. Ɛ bi lëëpɛ ti bikɛ thuɔ̱k. Lëëpɛ ti bikɛ thuɔ̱k kuany. Bikɛ thuɔ̱k ɛ lëëpɛ ti. Kɛ ɣöö bɛr gua̱a̱mɛ bɛr kukɛ lɛ wee bikɛ na ben joc gua̱a̱mɛ. Ɛ ca kɛ joc kä kööbɛ. Ca kɛ joc gua̱a̱mɛ cieny ja̱a̱n cieŋ i̱dan. Römdiɛn gua̱a̱ la kɛn wi̱i̱ a röm thi̱n kɛn Gaa-jaak diaal. Ca kɛ juɔc ni kä ŋeelɛ. Ca kɛ nɛk kɛn diaal bi kɛn ko̱r bi naŋ nikä. Kä ca kɛm ni kiɛn yakɛ dɛk thɔŋ. Ɛ wi̱ni bi kɛn ko̱r bi nööŋ thi̱n. Kä ca dɛk gua̱a̱ mi ɣɛɛ li̱w ti ɣɛɛ wa̱a̱ dee ben gua̱a̱ kɛ li̱w a dɛk kɛ li̱w gua̱a̱ kui̱c ɛ bil pam ɣɛɛ li̱w ɛ thuɔ̱k. Yakɛ dɛk. Ɛ wi̱ni bi kɛn ko̱r bi nööŋ thi̱n. Kä te la ben kɛn kɛ kuël bikɛ rɔ bar. Ni ɛn pa̱nykiɛn kɛn nɛy dɛ kɔn ti kä Makɔt ci kɛn kɛ lip. Kɛ rɔ bar bikɛ cu wä rɛy kal. Kä Makɛr bikɛ cu biɛt. Ni ɛn kɛn mɛn i̱ ca̱ŋ i̱ dan ti wa näk. Ɛ jɛn lia̱a̱ndan ɛn ca gɔ̱a̱r kɔn mɛn ca la̱r kɔn. Kɛ ɣöö jiɛn i̱ kɛn wä kɛn i̱ kä jiath gua̱n ya̱a̱ŋ wä na puɔn thi̱n. Mi ci na dee wä thi̱n bä. Ɣöö ci ben jɛn in ci ben kä kɔn kɔn Nuɛri kɛ ɣöö ba kɔn guath ɛn. Kä ŋot ɛ cu cɔwkiɛn jiɛn wakä wɛ̈ɛ̈n i̱ thi̱n ɛ ba bɛr wec wec. Dee kɔn kulɛ lät i̱di. Kä bi kɔn bi te tam tam ni ku kɔn lɛ ja ba dhɔl ɛ nɛy ti puɔt kɔn kɛ. Bɛr kɛ ŋa̱ni. Kɛ ŋa̱ni kɛn bɛr ɛmɛ cikɛ rɔ mat kɛ buny kɛ ŋa̱t ɛmɔ kɛ ja̱a̱ŋ kä cikɛ rɔ mat kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä wiɛl kɛ ɣän i̱ wi̱c kä teni kɛn kɛ kuak. Dee kɔn rɔ jut kɛ kɛ kɛn kɛ ŋa̱ni. Kä ti Nuɛri kɛɛl kɛ kɛ ɛ nyieny ni kɔn kɛ Nuɛri kɔn. Ɛŋu ŋot ɛ bap kɛ kɛ jɛm. Wi̱i̱ yio̱w gilɛ. Ala bɛr kundi kɛ duthkä. Ala kɔn ci mɛn ŋäc yɛn ɛ yɛn bɛr kɔn diaal ɛ kɔn. Kɔn ni nɛy kɛ thiek mi gɔaa kɔn nɛy a thi̱i̱ŋ. Kɛ ŋäc nɛy ɛ Kuoth ɛ kɛl. Ala liekɛ ci Kuoth ɛ ka̱m yɛ mɛ kɛ ni̱n kɛ ni̱n tɔriti. Duɔth ɛ ro̱o̱dun. Thilɛ ram mi go̱o̱r ɣöö dee ram mi dɔ̱ŋ moc kɛ riɛk. Ɛ yɛ cɛ moc kɛ cith. Ɛ bia ti kɔ̱kiɛn bɛ lat ci kɛ duŋ ja̱a̱ni bɛ bɛc kɛ bɛc ni jiɛk. Jɛn ci nɛnɛ ni kä raandun jiɛnɛ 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 kä ŋa̱t kä min a pɔl ɛ thiɔc cu wä näk ni jɛ dhic. Thilɛ bar mi tekɛ kuäär mi bi duɔ̱ɔ̱r mi la̱t kä South Sudan thilɛ. Ala kɔn ca nɛy ka̱m buɔ̱m kɔn Nuääri. Duŋni ɣöö buɔ̱mda a buɔ̱m in jɔak. Buɔ̱mda a buɔ̱m in jɔak. Kɛn tɛmɛ ci ta̱a̱mdɛ cɛ ben. Ti̱ni buɔ̱m ta̱a̱mdan in bar yɛr ɔ kɛ jɛ. Kɔn Nuääri te lɔaac in tekɛ kɔn bia ŋa̱c ɛ gɔaa. Ɛ kɛɛliw. Duŋdan cɛ ben. Ta̱a̱m cɛ cop. Cuan rɔ lɛ luɛrä. Jur diaal cikɛ thuɔ̱k jɛn gua̱a̱r yɛn. But cuanɛ ka̱a̱cni ti kɔ̱kiɛn ba na kɔn kuth kɛ kä kɔn nɛy ti luaŋ kɛ ko̱r gua̱a̱mi. Cuanɛ kɛ ben nyɔk ɛ län ayö wa. I̱ ciɛ rɛŋ jiɛn a bɛ thäk gua̱a̱ bi na ti thi̱n. Ciɛ rɛŋ kä lɛl ŋut ɔ. Ciɛ rɛŋ kä lɛl ŋut ɔ. Kɛ kɛn cieŋ ɛna kɛ kɛ tän ni ruɔy. Cikɛ kui̱diɛn bi la̱t ci kɛn la̱t ɛ ɣöö ti yɛn wi̱i̱ tuɔ̱ɔ̱ŋ ci baŋ. Wi̱i̱ tuɔ̱ɔ̱ŋ jiɛkɛ ti lual thi̱n. Mi nhɔk yɛn ɛ bia ti wi̱i̱ tuɔ̱ɔ̱ŋ bɛ yɛ dhil näk. No matter what. Kɛ ɣöö kɛn ley diaal ti wi̱i̱ tuɔ̱ɔ̱ŋ bikɛ gaŋ jɛ. Bi ruac ni ram mi ci te wi̱i̱ tuɔ̱ɔ̱ŋ ɔ jɛn bi ruac cu ram mi la te wi̱i̱ tuɔ̱ɔ̱ŋ ŋɛɛ jɛ ɣöö wi̱i̱ tuɔ̱ɔ̱ŋ jiɛk. Ŋɛɛ jɛ ɣöö wi̱i̱ tuɔ̱ɔ̱ŋ jiɛk. Ram mi te dɛɛrɛ jɛn bi te cuat cuat ɛ ɣöö ken ta̱a̱ nan te wi̱i̱ tuɔ̱ɔ̱ŋ ken ɛ ŋa̱c. Kɛ wi̱i̱ tuɔ̱ɔ̱ŋ ciɛ cäŋ biɛm ruɔl. Mi dual ciet dee te wi̱i̱ tuɔ̱ɔ̱ŋ di ɣöth kɛ one day. Kukɛ la run di ca kulɛ run gua̱ndan. Nɛy di cieŋä gua̱ndan ɛ ka̱n ŋundɛ ni dap. Bakɛ lɛ ben jiɔc ɛ walɛ kɛ 2026. Ɛ bɛr. Ɛ? Walɛ kɛ 2026. Kä ti kɛn thi̱n wäl. Kä ka̱n kɛ mɛ joc. Ɛ joc kɛn ni ti liɛn. Bakɛ ben joc walɛ. Be careful. Guic cɛ ruac ɛ ti kɛ yɛ. Raan la ŋäc ruac ɛ lat ɛ gua̱a̱di. Dee yɛn gua̱a̱ tɔt dee yɛn ɛ cu nɛn bɛ näk kä ko̱r ɛ tɔt ɛmɔ mɛ tekä ŋa̱t mɛ tekä wut diɛɛr. La tha̱a̱ŋ nath wee i̱ kɔ kɔn nɛy ti tɔt kä ro̱o̱diɛn kä ro̱o̱d dhɔr kɛl kä ruaadɛ. Cu ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal wi̱i̱ wä thi̱n. South Sudan kɛɛliw. Gaa-jaak diaal. Ji̱ ŋa̱ni kɔn nɛy diaal te South Sudan kɛɛliw cuɛ röm kɛ jɛ. Kä cuɛ tolerate. Cuɛ ŋot kɛ mi cɔɔl rɔɔdɛ. I̱ ɛ ɣän wut diɛɛr. Kä Junub kɛɛliw. Kä cuɛ ŋot kɛ mi cɔɔl rɔɔdɛ i̱ ɛ ɣän wut diɛɛr. Kä ci kɛn nɛy ti pay 100 cop. Nɛy tɔ dee duŋdiɛn kulɛ piŋ. Kä wa thil kɛ luɔt. Kɛ ɣöö ki̱n yɛ ŋa̱c. Lueek rɔɔdun. Bɛrɛ tɔ thil mi lät kɛnɛ. Wi̱c ji̱ ɣöö gël ɛ dual ni yɛ cɛ ruan. Dual ni yɛ kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ jɛn dun ɛ wi̱i̱. Cikɛ to̱ raar ɛ kök kɛn jur ci kɛn rɔ bi nyɔk ɛ buɔ̱m cɛ bi tuɔɔk ɛ nyɔk. Ci kɛn bi loc kä köpä. Ci kɛn bi wen i̱ gua̱th diaal ɛ tekɛ thi̱n bikɛ luny jɔk ala ɣöö kɛ Junubi. Bi raan bi lät ala ɣöö Junubi. Cɛ bi lät i̱ tëëkɛ buɔ̱m dɔ̱diɛn mi tekɛ jɛ. Bi lät ala ɣöö Junubi kɛ ɣöö Junubi thilɛ ram mi lo̱kɛ. Thilɛ ram mi woc ɛ dhɔrɛ. Bi dhil lät ɛ ji̱n Junubi. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni kä Ethiopia nɛy dee kɔn ɛ cɔal i̱ ŋa̱t ni ni cɔal i̱ nɛy dee ti̱ni. Buɔl yani kɛnɛ ŋa̱t ni te kɔn kan tëë ciɛn kan kɛ la̱t kɛ ɣöö kɛ Junubni. Kä cäŋ ɛ da̱a̱n ɛ wä Junub ɛ wä cop bikɛ lät. Wi̱i̱ kiɛn ɛ kɔn ba kɛ la̱t. Bikɛ lät ɛ ba kɛ la̱t inɛ bikɛ ti̱ni kɛ apartment ni cäŋ ɛ wä dhɔran gɔaa. Kɛ ɣöö kɛ nɛ kɔn. Kɛ ɣöö ɛn duec ɛn duac kɛ kɔn. Ɛ jɛn da̱a̱n tekɛ kä baŋ ɛ ka̱t kä bä moc kɛ ti la̱t kɛ kɛ ɛ buny. Kɛ ɣöö kɛ nɛ kɔn. Duec ɛ duac kɛ kɔn ɛ ciɛ duec mi tɔt. Bi dhil lät ɛ la ɣöö ji̱n Junubi. Ci bi lät ɛ la ɣöö ji̱n ŋa. Bi lät ɛ la Junubi cäŋ dɔ̱ŋ. Thil ram ba lek kɔn diaal kɛ kɔn Junubi. Ɛmɛ tiath kɔn ɛ canɛ rɔ näk. Banɛ rɔ näk ɛ kuëth. Banɛ rɔ näk ɛ näk thi̱ni. Banɛ rɔ näk ɛ ni duɔ̱ɔ̱r. Cäŋ ɛ da̱a̱n ɛ bi gua̱a̱th cop bi kɔn ɛ kɛl. Cäŋ ɛ bi gua̱a̱th cop bi kɔn ɛ kɛl. Ɛ bi raan lar kä ŋuɛn ɛ kuaŋ gakdɛ näk ɛ. Kɔn ɛ di cɔal i̱ South Sudan kɛɛliw ca ben tɛp ni kä Ethiopia ni. A wä kä Sudan a di̱t mi dhɔran thäp mi ca la̱th thi̱n. Puɔ̱ny buny kä rok ɛ kɛn ci rɔ lät kä tɔ̱ni kä rok kä rok. Ni di ca diaal te Ethiopia thil ni di a lät thil ni di ca te ciɛ lät. Thilɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛ ŋa̱a̱ni kɛ Junubi. Kä mɛ ku Salva Kiir Mayardit lo̱ŋ ni kɔn ɛn dee a kɛ kulɛ wä nhɔk di kä lo̱k ɛn kɔn. Kä jɛn ku Kuoth kɔl ɛ duec jɛ mɛ ko̱k kɛ kɔn Nuɛrɛ ɣä ti bikɛ wä mat tɔ̱ni. Cäŋɛ da̱a̱n wä ruëëcni Nuäärɛ jɛ da̱a̱n ɛn bi ti diaal rialikä kɛ jɔw ɛn ca kamɛ Kuoth Nhial. Ɛn jɛn kɔn cuanɛ rɔ moc kɛ gem, gem ni kɔn cikɛ thuk. Nɛy diaal ɛ ruëëcni wal, nɛy diaal ɛ ruëëc tharkä jɛ, nɛy diaal ɛ ruëëc tamɛ kä. Nɛy tɔ̱ni cäl kɛn kɛ yik yik ɛ da̱a̱n ɛ la yiɛk ɛ wuu wuu wuu. Kɛn kɛ reep. Kɛ reep tin kɔn ɛ lat kɛ ŋɔak. Cikɛ ruëëc wec. Wec bi ɛ lɔ ruac diɛɛlkɛ. Ɛ kɛn bi wi̱i̱ lɔ da̱a̱k tɔ̱ni. Kɛ kɛn bi ŋɔak lɔ lat tɔ. Ɛ cäŋ ɛ ci diɛl ben kä Ethiopia. Abiy Ahmed. Doctor Abiy Ahmed cäŋ ëë cɛ cop cuɔlɛ ni Mariam cuɔlɛ di. Cuɔlɛ Mariam kɛ cuɔlɛ di wum go̱o̱ŋ ëë barɔɔdɛ. Kö cɛ wec jaadɛk tet kädɛ. Mëë ci ma lɛth li̱w mëë cɛ lɔ ben ɛ wut ɛ daan cɛ wec lɔ dak. Mëë köök kɛ ri jɛ Salva Kiir Mayardit nakä na dak ɛ wec lɛl kɛ ŋu ɛ cuɛ raabä bɛ kac raar ci wec cɛ thia̱a̱ŋ ɛ mi cuali. Rabol kɛɛliw nɛ Ethiopia ji̱kni rabol wanɔ ji̱kni rabol wanɔ cäŋ ëë ci diɛl wec ben. Doctor Abiy Ahmed cäŋ ëë cɛ cop cuɛ kɛn diaal maat cuɛ kɛ ruɔth. Cuɛ kɛ jiök i̱ biɛtɛ. Ram mi go̱o̱r ɣöö bɛ cieŋ kä Ethiopia bɛ rɔ mat mi ci bi mat kä bi jiɛɛn. Ciɛ jɛn jɛ kɔn kulɛ ba̱ny da̱a̱y da̱a̱y ɔ. Kɛ ɣöö jɛ thok gua̱a̱k wä na thi̱n. Kɛ ɣöö cɛ lar ɣöö ca wec bi däk. Diɛl puɔ̱nydɛ la jɔɔcɛ ni wi̱i̱dɛ ɣöö ram dee na luäk. Kɛ ɣöö cɛ go̱r rɔɔkä. Wut mi cɔal Abiy Ahmed nhɔakä jɛ ni kɛ cäŋ nhiam. Kɛ ɣöö wut mi cɔal i̱ ŋu Mariam. Lɔcdä nɛmɛ la put la put ɛ cä wee wut ɛmɔ mä kän Kuoth ɛ ja jiɛn kä Ethiopia. Ci kɔn bi nyuur kɔn nɛy ti cɔal i̱ ji̱ South Sudan kä IO. Wec ɛ wut ɛ ca pikɔ ca pikɔ ca pikɔ liɛt ɛ Salva Kiir Mayardit kɛ yio̱w. Kɛ ciöt Kuɔth Nhial bɛ jiɛn cä ŋäc cɛ jiɛn lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Doctor Abiy Ahmed bi Kuoth bi dɛŋ tɛth ɛ rɔm. Bɛ rɔm bɛ rɔm mɛni mi ci nɛy wä wi̱i̱ kɔn. Nhɔakä jɛ ci nɛ kɛ wut mi cɔl i̱ Trump kä America. Kɛ wut mi cɔl i̱ W Bush kɛn nɛy dɛ nhɔakä. Luɔc diaal yɛn kɛ go̱r. Kɛ ɣöö ram mi mac ni ji̱ ɛ cɛ käm ni ji̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdu ci go̱r. Kɛn nɛy dɛ nhɔakä. Nɛy ti la raan ni a jiök mi cië dui̱r bä bi yɔr kɛ nɛy ti gɔw. Kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ, ŋäcɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä nɛy ti la wecɛ da̱kɛ tet kädiɛn. Abiy Ahmed bi Dɛŋ tɛth rɔm. Nikɛ mëë ci ko̱r ben ti ko̱r ŋuan rɛy ɛ Dɛŋ tɛth dhol tɔt ma luäk. Ɛ ko̱r diaal tɔ bikɛ dhiac ɛ bi duɔth ni jɛn. Kä cikɛ ben dhiac ɛ puc ɛ ci duɔth ni jɛn. Tëë cieŋ mi cä jiäk jäl nɛy kɛɛl kä bath ɛ kulɛ wi̱i̱ a yio̱o̱k guiy wec rɛy a jiök bɛrɛ dun a la pal. Nyinkun bikɛ gɔw cu diɛɛr. Bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bia mat. I̱ ji̱ mi ba joc thilɛ ŋu kä ti diaal yukɛ gɔw puc göt. Ɛ jiök kä kɔn ci Kuoth nɛy ciek paŋ bɛ nɛy moc kɛ ram bi nɛy luäk. Bɛ ti diaal tɔ̱ ni woc nhɔakä jɛ ɛlɔ̱ŋ. Wut i̱ gɔaa, I love it. Kɛ ɣöö lätdɛ ni thuɔ̱k kɛ ɣöö ci wecdun bi kɔak. Bä ben kä ti kɔ̱kiɛn. Bä rɔɔdä mɔc kɛ tam mɛth. Thank you. Ciek ciɛ nyi bol, ciek ciɛ Dɛŋ malɛ. Ey, Nyabar. Nyɛ kɔŋ gat wec, thank you. Kä tin ci lat mɛndan ci lɔc tɛth kɛ ji̱ kɛ ɣöö ji̱n Nyamar. Ala ɣöö ji̱n gull a dil in dil in dil ji̱n dil ji̱n dil ŋa̱t kä ɛ ji̱n dil gurbal kä. Mɛn wi̱i̱ ben, mɛn wi̱i̱ ben lam ni kä kɛ gurbal in dil kɛ gurbal in dil in. A cäŋ a ruɔŋ mi dee wä thiec ni kɛ ji̱n. A ji̱n ciɛrkɛ ɛn ciɛrkɛ. Ɣän gul ɣän ɛ ŋa̱t i̱ ɣän mɛ cual i̱ ɣän gargar. Mëë cä ben cä ŋi̱i̱dan gar ni kɛ ɣak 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 pɛn ni kɛn piny ni ni kɛn pɛn pɛn ɣak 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 ɣak. Ala ɣöö ɣän ta̱a̱ wun in ci ŋɔak guɛrɛ gɔaa tini kɛn ɣɔk wakä ni. Mɛn ci kulɛ ben kɛ dil, mɛn ci ben kɛ dil kɛ dil, mɛn ci ben kɛ dil ni nɛ nya yɔw. Mɛn ci ben kɛ dil ni cuy kɔ. Ciɛ lot. Ɛni thank you. Jɛn dee lari. Jɛn dee lari ci lɔc tɛth kɛ tin ci lat. Thilɛ gua̱a̱ banɛ wä thi̱n. Banɛ rɔ dhil lueek kɛ kɔn ji̱ wec. Ci kɔn bi kui̱n dhil rɔ banɛ rɔ dhil lueek kɛ kɔn ji̱ wec. Ciɛ nyiee ma gɔaa ji̱n ciɛ. Ala ɣöö puɔ̱ny rac mɛn ci kulɛ thal ala nyɛ bɛrɛ la but kɛ that ŋa̱t kä mɛ naan bɛ kulɛ bɛ lath kä. Bɛ rɛc kulɛ bɛ lath kä ŋa̱t bɛ naan. Bɛ ku kɔn bɛ dɛlɛ bi. Ɛ bi duɔth puɔ̱ny cɔɔnä kä rɔ̱diɛn ɛ guic ɛ guic ɛ guic ɛ guic. Bɛ kulɛ a diɔ̱ɔ̱ŋ. Ba kulɛ wä thal. Jɛn ta̱a̱ ci la̱t mi la̱k ɛn ca jek. Mɛn ci ben lam ni jɛ ni kɛ gurbal ɛn dil. Palä mëë ba cɛ ŋi̱i̱dan kɛ ŋa̱t. Kɛ ŋa̱t kɛ gargar gak gak gak. Wa kɛ lɛ luɔt. Ɛn i̱ cɛ lɔcdä tɛth kɛ tin ci lat. Ɛn i̱ gön ac ɛnɛ jɛn di lar. Ciɛ rɛŋ. Ci wän kɛn kɛ yɔm. Jɛn i̱ kɛn mat kɛn rɔ dhori ti la kɛnɛ tɔt thi̱n. Bi kɛn wä piɛth thiakä kɛ ɣöö ni mi a ko̱r mi thuɔk. Ko̱r bɛr ɛn walɛ thɛ gua̱l leny ɛ kɔn thi̱n kä bɛ thuɔk. Walɛ thɛ gua̱l leny ɛ kɔn thi̱n kä bɛ thuɔk. Cäŋ ɛn da̱a̱n ɛn bɛ wä bi Kuoth ɛ lath lɔɔcdiɛn kɛn dhɔɔl. Bɛ kɛn diaal ri̱t kɛ one time. Lɔcdiɛn bɛ go̱r ɣöö bikɛ ciaŋ thukä. Bi kɛn a la lät. Bɛr bä kɛn kɛ pɛɛ mɛnyni bä kɛn kɛ ŋu ba kɛ dhil joc. Ci ben ni tam kɛ ci kɛn ci cäŋ a dɔ̱ŋ ci barɛ bia lar inɛ mɛ wi̱c cieŋdä. Bɛ pek kɛ ɣöö ca jiök kä di lät gua̱a̱m bɛ wee ɣɔw. Pek kɛ mɛn ba jiök ni kumɛ pek kɛ mɛn daanɛ mɛn ci lath kä pec pär. Jɛn in bi tuɔɔk. Kɛ ci kɛn ruec bi jek kä Ethiopia. Kä thilɛ ɣöö ni ba jek kä South Sudan. Pek kɛ ɣöö ci raan lar yes. Ɛn ni gua̱a̱ny ci lar jɛn kuäärä bä lɛth. Kiɛ duuni in jur bä ka apartment kä bikɛ cu ŋok jur. Ɛn jɛɛn ɛmɔ. Ɛ jɛɛn ɛmɔ di larä. Ko̱r bɛ dhil ben. Thilɛ bär ti joc na thilɛ ɛ kac. Thilɛ bär joc na ban ŋuak ŋot kɛ ni nhial. Riet kani kä Jubɛ, riet kɔn ɛ nak kɔn kä Ethiopia. Bikɛ kɔn thuɔk ni kä Jubɛ. A jɛn bi kɔn kulɛ ben tekɛ peth kä Ethiopia. Cäŋ ɛ dan ci gan i̱ yiël kä gok kä Jubɛ. Mɛni bär Ethiopia bikɛ jualkiɛn ma gɔat. Kɛ thil ram bi riet nyɔk. Riet diaal kaani kä Jubɛ. Kɛ kɛn ca yian duel tɔni kɛ daktor. Jɛn gua̱a̱n ti ruacdan thi̱n. Mɛ buk wuthɔ a bi duel töl kä daktor ci kɔn thok. A jɛn in daan in bi duŋ Ethiopia ben thuk. Duŋ Ethiopia thilɛ wut Ethiopia mi bi a thuk. Thilɛ ciek Ethiopia mi bi a thuk. Thilɛ kuäär bunyni mi bi a thuk. Bi a thuk mɛ bi beni kä South. A jɛn bi duŋ Ethiopia kuɛtɔ. Bi Ethiopia cu guic ni riɛkdɛ kä ruaadɛ. Bi duŋdan kɔn ji̱ Junubni bɛ cu gɔaa. Riet diaal ka tit kɛ ka luaak kä Dɛŋ. Bikɛ luɔ̱ɔ̱c Dɛŋ kɛ kɔn. A jɛn banɛ luäk ji̱ thi̱n. Kac kɔn lo̱k kɔn ɛ kiɛ nhɔk kɔn ɛ. Jɛn gua̱a̱ banɛ luäk ji̱ thi̱n. Thilɛ luäk mɛ bi ben baaŋ. Ɛ kɛn tin ti kä Jubɛ thuɔ̱k. Gukdiɛn bɛ bi raar kä Jubɛ. Jɛn ɛ bi duŋ Ethiopia ben thuk. Tɛmɛ wa ciap kɛ ni kɛ dhök kä dɔ̱ŋ bɛ tɛ gua̱a̱ wuɔc kɛ kɛ nɛw. Ci jɛn kanɛ ni dhiec ɛn Kiir mi wa wä dhiec ɛn Kiir ɛ ba dhiec ni kä Jubɛ. Ci kɔn diaal banɛ tɔ̱ɔ̱c jɛn gua̱a̱n bi can diaal bɛ riaŋ thi̱n. Ɛn jɛn luäk ɛn di̱i̱t. Thuɔ̱k riɛn i̱ ja̱a̱n kä Jubɛ. Wut in di̱i̱t in daanɔ mɔ mɛ te kä Jubɛ mɔ ɛ jɛ la thuɔ̱k riɛn i̱ daanɔ. Bendɛ raar banɛ gɔw. Ɛn jɛn mɛ ri larɔ. Tin diaal latkɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r ciɛ riɛŋ thɛ gua̱ wukɛ thi̱n. Yɔm duaŋ nyiec na thi̱n. Pa̱nykiɛn in Gaa-jaak mi guic kɛn ɛ la ɣöö i̱ kɛ nɛy ti bi tekɛ mal. Bi kɛn kɔn nyieny kärɔ. Ba wun mi cɔal i̱ Ko̱r Col kɔn woc ko̱r. Bi kɛn ɛ woc kɛɛliw ba Ko̱r Col woc dee wec. Luŋä cuk bɛ lɔ duɔth ala ɣa̱c ɣöö. Bi kɛn ben kɛn Gaa-guɔ̱ŋ bikɛ mac wut ba bɛ lak ba ɣa̱c ɣöö. A bä kä Pagak cɛ thuɔ̱k. Gua̱a̱mɔ bi ji̱ yɔam nhɔk kɛn wä kä yɔam bikɛ cu wä kä yɔam. Cu lɛɛr ɔ thilɛ. Mi tëëkɛ ram bi wä kä yɔam mi wä ga̱a̱n yɛ kiɛɛr piny liɛɛw mi wä kɛ gɔr bi wä ni puɔ̱ny ni thilɛ ciek ɛ wä. Kɛ ɣöö yɔam thok gua̱a̱th ti na thi̱n. Pa̱ny ja̱a̱ni kɛn mɛn ca yi ji̱ kɛ ji̱n ciek gɔaa. Ka̱n kɛ ji̱. Ji̱n gat mi gɔaa ka̱n kɛ jɛ kä gbet gua̱n. Ti kɛ ɣɔk naŋ kɛ kɛ. Kä luŋä cuk pa̱ny. Ciaŋ jiäkä ciaŋ kɛ nak kɛ jɛ ci mi tɔt kä ci ri̱t. Ba i̱ bɛ nööŋ dueer yɔk ɛ wäär. Ɛ mëë ci gua̱n di̱t ëë pan wä ɛ i̱ ca cuɔp kä yɔm i̱ kɛ liɛɛr i̱ buɔɔk kä tɔ̱tian. Tɛm guɔ guɔɔk tɔ̱tian kɔn kuoth ɛ te kuoth la jiöm kɛ tuɔɔk i̱ di̱t. Tuɔɔk ɛ ciöm ciöm ɛnan kanɛ mɛ ŋa̱c i̱ kuoth ɛ ɣän ɛ thuk kɛ kuth nueeri la kɛn ɛ thuk. Kuth nueeri mɛ cikɛ te run da̱rɛ wä kɛnɛ tɛɛŋ cikɛ thuɔ̱k. Tɛmɛ ci duɔth ni Dɛŋ tɛth kä ruaadɛ ci diaal cikɛ wä. Ɛn jɛn bi mal bi te kɛɛl kɔn ciɛ naari. Bi Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ kä bɛ yɛ bum. Bɛ jiackun bɛ kɛ yɛn. Thil mi banɛ lɛl. Thil mi banɛ lɛl pa̱ny. Ɛn kɛ guecdɛ kɛ jɛ daa ɣöö kɛ nɛy diaal ŋuäni ɣöö lɛl puni na gua̱a̱th thiakä. Kä jɛn tiɛɛr gool nɛy diaal mi tëë gua̱a̱th ji̱kɛ. Dee dunath ben kä köpɛ rɛy wec dee ku ben nuɛɛn kɛɛl kɛ jɛ dɔ̱ŋ dee Kuoth. Dɛŋ tɛth dhɛ daa cu gaŋ thil mi dee ben lɛ nyɔk. Jɛn dee lɛ ŋuɛ̈ni cu guäth ɛ kɔ̱kiɛn. Te nan nan cɛ rɔ bi lot. Cɛ rɔ bi lot. Kɛ ɣöö tɛmɛ bi raan ɛ jiɛn. Wee na nyuɔth gua̱n tɛɛr ba na wee näk ɛ gua̱n tɛɛr kä ja̱ŋ lot ni. Gat kɛ kɛnɛ cɛ gɔ̱r ɛn cɛɛk thɔm ba lɛl. Dɛŋ tɛth bɛ ku lɛt la jɛn. Banɛ lɔcdan pal piny. Bɛcɛ. Bɛcɛ, bɛcɛ, ciɛ naar bɛcɛ. Jɛn. Jɛn mɔ dee ruacdä thuɔ̱k kä guɔ̱mä. Ku jiök gilɛ thilɛ larɛ mi wa kä bi bɛr nɔ kac ni kac. Ɛn jɛn ɛmɔ bä mal bä te kɛl kä. Wut ja̱a̱ni mɛ da̱a̱n ni cia nɛn ci lɔcɛ tɛth walɛ jɛn lat ni ɣöö tëëkɛ duel gɔ̱rä mɛ latkɛ. Tëëkɛ mal mɛ latkɛ, tëëkɛ duel gɔ̱rä kä mɛ latkɛ kä wä naakɛ mi nööŋɛ na ko̱r kua duel gɔ̱rä la na la lat wi̱nith. Kac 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 i̱ lat jɛ kä Lake State. Kuɛ la Lake mɛ wut te wi̱ni. Latkɛ mɔ. Kac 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 dee mɛ da̱a̱n. Ɛnɔ. Kɔn ci kɔn ka̱a̱cni ci kɔn go̱o̱r yɛn nɛy diaal in kɔn ruac kɛ thok di̱tni. Bi yɛn ka gaak. Ca kac ca bi lat jɛn ɛ kä lat ni ɣöö a na te ko̱o̱r ɛŋu lat kɛnɛ mal ɛ kɛn a te ko̱o̱r. Kɛn bi kɛn mal ben lat kɛnɛ kɛn a. No, thilɛ mal. Thilɛ mal. Kuääran. Ŋɛɛcɛ cɛ lan wal thilɛ mal. Ɛn jɛn ɛ ko̱ ti luak mi ca luny, okay. Tɛ ti luak thilɛ mal. Ɛn jɛn ɛ mal te kɛl kä kɔ. A liak te kɛ kuäär. Mi mal te kɛl kä kɔn diaal inɔnɔ. Cɛ inyɔk nir kɛ ci guän kɛ gat kɛ yi Kuoth gɔaa ril gɔaa. Ana diɛ Kuoth kɛ ni cäŋ ni cäŋ ni cäŋ. Ɛn jɛn ɛmɔ. Lo̱k mɛn cɛ lar bi rɔ pälikä kɛ ciö Dɛŋ Tɛth. La ɣöö ci pɛlɛ kä pɛl ni rɔɔdu kä kɛ ɣöö bi Dɛŋ Tɛth laŋdu kulɛ liŋ. Mi tëë mi jiääk mi ca lar kɛ kui̱du. Bi rɔɔdu pälikä kɛ ciö Dɛŋ Tɛth kɛ ɣöö bi kulɛ pal. Ɛn jɛn ɔ mi tëë mi ci lɔcdu jiääk kä tin ca lar. Bi rɔɔdu pälikä kɛ ciö Dɛŋ Tɛth kɛ ɣöö bi kulɛ pal. Ɛn jɛn ɔ kä mi cɛ lɔcdu rööd ɛlɔ̱ŋ bä bi puɔ̱nydä bi yɔt kiɛ bi ben kä lany bi ɛ bi la duɔ̱ɔ̱r duni ɣöö Kuoth Nhial cɛ ɛ luäk. Diɛw jɛ kiɛ kɔn ɔ ri lɔaacdɛ cɛ kɛ lath kä mal. Ciɛ ni a guic jɛ tëëkɛ mi jiääk mi lat ilɔ̱ŋ. A Kuoth Nhial a bi ben lɔcdɛ jakä kɔc. Kɛ cɛ ŋa̱c ci taam mi cɛ ben. Guic ni ji̱ baaŋ ɣöö cɛ thɛ cap. Kɛ cɛ thɛ kuëëth mi dɔ̱ŋ mi te thi̱n. Go̱o̱r ni ɣöö dee wänä ni guic ala ɣöö dee na wä näk. Ɛ jɛn ila nhɔakä. Ɛnɔnɔ. Cu kuëëth cɛ thɛ cap. Bakɛ ni na baaŋ ɛn i̱ jɛn. Bi mal bi te kɛɛl kɛ yɛ. Cɛ nɛ kɛ ciöt gua̱n kɛ gat kɛ yiëë Kuɔth gɔaa rɛl kɔc rɔ kɛ nan di Kuɔth kɛ lɛn guic yɛn ni kä thɔndä. Luɔt ci jɔwdɛ cɛ ben nhial gɔaa. Ciɛn thɔn good. Ciɛn too tired. Ɛn ni cɛ gɔaa. Ca exhaust. Ca exhaust along along. Mal te kɛɛl kɛ yɛ. Thank you, thank you. Biba, biba, Doctor Machar, biba. Biba Southern Sudan Nation, biba. Ay, ay, te mi ci dee ruec cɛ gok. General Marial Galuak, thank you. Ci nɛ inɛn la ɣöö ci rɔɔdu moc kɛ kum. Jɛn a go̱o̱nɛ yɛn kɛ yɛn ji̱ kumɛ mi ci raan bɛ ruac. Raan la wi̱cda moc kɛ kum. Kɛ kum. A wäni kä luk ba yɛk mi ci raan wä ruac. Ala kumɛ mɛ naan kumɛ kumɛ. Ala wä mi bi kä lany. Mi jäl kɛ thuni. Cɛ kum go̱r. Mi jäl kɛ thuni cɛ kum go̱r. Bi dhil ruac kɛ na kä ji̱n politician. Mi bi kä lany ala wä ji̱n a te bieyni kumɛ. Ti kɛn a puɔ̱nydu. La bɛ kumɛ a ca pal kɛ piny a cäŋ ti ɣɔw kɛ leth. A jɛ la thirä. La bɛ kumɛ ni kun a lathä. A wänä kä ma ci wen kalaŋ. A wänä kä gua̱di ni General Wutɔŋ Liɛ. Cua ruac a baŋ a thɛl kum. Kumɛ mɛ da̱a̱n ɛ powerful. La bɛ ja lathä bi raan bɛ ruac ɛ powerful mi kɛn yɛn ɛn. Ni ɛn pua̱ny ja̱a̱n ni jɛ la lɔcdiɛn ɛ ŋok. Mi ca raan bɛ nɛn ni nɛn ɛ cɛ kumɛ dee lath la ŋa̱c kɛ ci wec ben. Ci yɛn wec käp. Kɛ ɣöö ruac ɛnaan lot ɣöö ɛ yac. Kä ɣöö lat jɛ ba dee ram mi näk. Kumɛ ni kun la bɛ ka lathɛ. Kɛ ɣöö yɛn kɛ kɛn yɛn nɛy dee kɔn in ti kɛ power. Kä ay ɣöö kumɛ ni kun la bä ka lathɛ. Mɛ cia kä lath nɛnɛ mɛ gɔaa kɛ gɔɔy mi ken yɛn ni ɛn pa̱nykiɛn ɛ jɛn ni ɛn Salva Kiir Mayardit la riɛrɛ ni duël. La wee nɛy tɔ̱ cakɛ bi luäŋ. Kumɛ mɛ naan lapɛ jal lathɛ. Ɛ cäŋ näk läth yɛ mi ruac raan kä laany lapɛ jal lathɛ. Ɛn jɛn lapɛ jal lathɛ. Ɛ powerful mi di̱i̱t. Ci lɔcdä tɛth kä ci lɔcdä tɛth bä kɔn mɛn diaal tin ci nɛn General Marial Gatluak ɛn thank you. Cɛ yɛ ner ciɛ maari cɛ yɛ salute. Jɛn ɛmɔ ci lɔcdä tɛth. Kua kip ni nɔ kä gaat kɔ diaal ɛn kɔn tin ti kä tin tɛr kɛ ko̱r. Nya bor jiök ni diaal ci lɔcdä tɛth ɛn ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛn gaat kä diaal kɔn. Kɔn mɛn buɔ̱m buɔ̱m ti dap kɛ gaat gɔw ti buɔ̱m buɔ̱m. Kä yɛn kua kip la ɣöö la̱tɛ kɛ tin kɔn lät yɛn kɛ luäŋ yɛn kɛ lätni. Ciɛ duer ɣöö yɛn mi kueth kɛ yɛ bia kueth. Mi kueth kɛ yɛ bia kueth. Kɛ ɣöö mi kueth kɛ kuäärun ram ɛ kueth kuäärun ɛ kueth ɛ yɛ kä ɛ ko̱r. Kuethni ɛ ko̱r. Ram ɛ bi kuäärun kueth ɛ ram bi yɛ kueth ɛ kueth ɛ jɛ dhɔl. Kɛ yɛn free. Kueth ɛ jɛ. Kɛ ɣöö ram ɛ päl Salva Kiir Mayardit ɛ kueth kɛ na ɛ nɛ Salva Kiir Mayardit kueth ɛ jɛ. Kueth ɛ jɛ dhɔl kɛ yɛn free. Kä Kuoth Nhial min ti lat yɛn kɛ. Kueth ɛ jɛ nhɔakä yɛn ni kä kuɔr. Nhɔakä yɛ gaat kä nhök kɛn yɛn kueth ɛ jɛ. Kɛ ɣöö bi kɛn ɛ kulɛ ŋa̱c ɛ nɛmɛ jiäkä ɛ bakä jek. Bi kɛn ɛ kulɛ ŋa̱c ɛ bakä jek. Ram mi kueth kueth ɛ jɛ kɛ ɣöö nanɛ mi thiakä dee yɛn ɛ nɛk. Mi thiakä dee yɛn nɛk kɛ ɣöö nanɛ kueth ɛ jɛ. Ɛn i̱ cia lar yɛ. Ɛ ɣän mandun. Ɛn jɛn kueth ɛ jɛ gaatkä cɛ rɔm. Kɛ ɣöö jɛn ko̱r ɛ kɛl. Mɛ nɛk kɛn kɔn tɛmɛ cɛ gɔaa. Jɛn mɛ di lar yɛ mɔ. Kä tin diaal kɔn bi yɛn kɛ lat cua riwdiɛn bä cua lɛ nyuɔth nyuɔth ni ala ta̱a̱ bum kä mɛndan nyuɔth ɛ jɛ. Ti yɛn kɛ mɛc ti kuɔth thilɛ yɛ mɛc nyuɔth ɛ kɛ. Bi ja̱a̱ŋ ɛ ŋa̱c i̱ nɛy diaal buɔ̱mä cɛ pa̱a̱r nyuɔth ɛ kɛ. Cakɛ pɛl nyuɔth ɛ kɛ. Gua̱n ciakä juɔc thi̱n nyuɔth ɛ kɛ. Ba ŋa̱c ɛ ɣöö ci buɔ̱m pɔp pa̱a̱r but thilɛ mal. Mi kac mi latkɛ thilɛ jɛ kɛ kuäär ɛ luaak. Yɛn ji̱ ba tim thilɛ mal. Thilɛ mal. Jɛn ma dee lat yɛ thilɛ mal. Tin diaal ɛ kɔn lat ɛ kɛ nyuɔth ɛ kɛ. Bi ja̱a̱ŋ ɛ mal ŋa̱c kɛ kɛɛl i̱ ci na tekɛ wec. Ɛn jɛn ci lɔcdɛ tɛth. Ci lɔcdɛ tɛth. Biba Southern Sudan nation. Jɛn ma dee mat yɛ mɔ. Cɛ nyɛk ni Richard Guan kɛ gat kɛ yiëë Kuɔth gat in gɔɛrɔ. Ka nan dee Kuoth kɛl bia te kɛɛl. Kɛ Kuothdun ni Dɛŋ Tɛth. Bɛ gua̱ndun luäk luaak kɛnɛ gaat kɛ diaal. Kä bɛ yɛ luäk guäthni te kɔn rɔ tin ti yɛn thi̱n. Kä bɛ jiɛɛn ɛ Kuoth ni Dɛŋ Tɛth bɛ jiɛɛn bɛ wä kä gaat tin kɔn tin ti kä Libya. Bɛ dhɔɔl luny rɛy yieenä mɛn ti kä Libya. Bɛ Libya ciɛk kɛ bɛ tɛk gua̱a̱p bikɛ gaat ɛ te raar. Kɛ ciötdɛ ɛn Kuoth ɛn leny buɔ̱m ti diaal bɛ gaat ɛ te luɔ̱c jɔk. Bɛ kɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱p mi töl ɛ thi̱ji̱ni. Ɛ bi gaat ɛ tɔ bɛ raar kä Libya. Kɛ ciötdɛ ɛn Dɛŋ Tɛth. Ɛn jɛn bɛ wä kä kɔn rɔl guäthnikun diaal ɛ tekɛ thi̱n. Kä bɛ nɛy dee kɔn ɛ lep ɛ dup rɛy yiëër bɛ kɛ lip dupkiɛn. Kɛ ciötdɛ ɛn Dɛŋ Tɛth ɛn walɛ. Jɛn ɛ ma dee mat jɛ mɛ. Bɛ mal te kɛɛl kɛ. Inɔnɔ. Bye. Amen.